Amen. Amen. Ina, a ban ina, leivui na hong lamto mate, hong leng ing e Siamang Jesu ci. Salai ni. Lianpi kong ko uh hi. Topa, tu-in zong nang na hunte kipan ding ahih manin na Kha Siangtho nong ompih inla, a patna pan a laizang a tawpna dong bangmah nawngkaina buaina om het loin gualzawhna nong piak ngiat ding uh tin Jesu Khrist min suangin hong ngen ing, hong sang a van kong biak Pa aw. Amen. Hello, hello. Hehpihna tawh media te in ah, i Lai Siangtho mun mate. Jeremiah a lian 3 a neu 12na hehpihna tawh hi a. Teng a TV ang soksak pak ve ua. Vekpi in ah happy e uai, kino se masa ne guai, khut lam e ngai nei. Happy e uai. Tuni tak pen, i lungsim khat pen suak khe ngiat ding mate. Ina, nidang a beisa hunte pen bel, siapa ina, thuhilhna dan mate, tentanna dan, ci dan ina, ngai giungeu ding mate. Hong kita ta le, dawng zel ding ci dan maw. Ya, tuni tak pen suak ta ngiat ni maw. Ok. Jeremiah lian 3 a neu 12, i vekpi in ah hong a nunglam ten mu hang mate. I vekpi in ah simkhawm ngeingai ni maw. Jeremiah lian 3 a neu 12, khat, nih, thum. Tuni in ah Lai Siangtho simna tungtawn in ah mate, a heh tawntung lo pa Pasian in ah tuni in ah a thak in ah nang le kei lawng ta hen. Tuni tak i hun pai zia ding la dawng nih i sam ding a, tua khit ciangin ah a ban zom in ah pai to ni maw. In ah kei a masa penpen in ah phatna la hong saksak ding in ah Pu J.K. Lianpi. Kai, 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 khut beng a tawm bawk zen ni le guai. Hello. A le guai, ko tui kipum thak teng bel tawmtek hong theisiam un la, kam nih kam thum tak lungdam kohna zong nei nuam pian ih ciang. Kuamah peuh hong telsiam un cih hong gen masa nuam ing ei. La kong sak ma minute 2 tak hong lak ning ei mata. Tutung effort bawlna sungah hi e, Pasian tungah lungdam mahmah ing. Khatna, a nihna, Sia Daniel te, Sia Thu Mung te, ya, Sia Mangpi te tungah ka lungdamna mipi lakah pulak ing. Bang hiam cih leh tun Malaysia kum 8 sung bang ki-om in ah Topa in ah hong ompih in, natnate tuah zel hang sihna liang tuaksak loin, cidam takin tukum 2025 nuam takin hong dawnsak bek tham lo ka lawmnu bang zukpi si a guh mahmah hi in ah, nidang pek kingaih lai pek ah zong Pasian thu a kinial den, a kihilh den hi. Ka omna pek vua, ka kingaih lai pek vua zong a kinial kihilh tenten hi in ah, Pasian thu pen a kikel ki mahmah hi ung. Hi in ah tutung bang aman kei sang sang zaw ta e maw. Hi in zing khawng ciang khauh mahmah ding, kei sang khauh zaw ding hi cih pen lamen ing. Tuate kei lawmnu pen amah hi mal neu in lungtang nei ei a cih dan a, a neu mahmah a tawh khempeuh a khut sungah om hi nong ai ve. Hi in siate cih dan tak pen a lungtang khauh mahmah. Upna lamah zong ka muan hi pah lel hi. Pasian in ah mi lungtang khauhte bek mah zang maw. Pasian nasem, Pasian thugen cihte khawng a si ngam, Pasian a ding a si ngamte ngiat zong mi lungtang khauhte mah Pasian in zang. A piat mahmahte mah zong Pasian in a zat vanglak teng nak zat na. Tua bang dan hi men a ka lawmnu zong ka muan mahmah hi. Hi in ah Pasian thu zong amah zong kan mahmah e. Hi in ah aman zong kei kiangah zong gen tangtang. Hih zah a thu peuhmah pen zang ei, keng sep nei upna zong thei mah ing e, kikhawm zel mah ing. A yang hih zah tung in ah zang ei lo hi, hih pen thupi sa lua ing tangtang in ah Sia Mang tung bang zong lungdam mahmah hi. Nen ciang zong minute 5 maw, khat peuhmah a teci panna zong gen nuam kha in te lungdamna zong. Hi in ah i pawlpi mite tungah zong lungdam hong ko ing, a kuamah khempeuh pen ka tung siah vive hi uh teh. Hi in, kei pen nidang lai ci mai ni, tulai pau le i siapa dan takin ci ni ci leng ka nau zaw vive na hi uh hangin ah sep nei kei sa suang nunung zaw zong, seh thum suah seh nih bang hi lel ni uh teh. Hi in, ahi zongin ah kha lamah ka tung siah vive hi uh teh. Hi in ah note in ah nong pahtawi a, nong tawisan tak uh ciang kei zong nuam tak a i biakinn ah kha thang la thei, hong giak thei. Hi in ah biakinn khawng kal khat bang na giak in, tua panin ah kha thang tawmtawn in siapa hong pai in, tua panin ah, tu in ah tui kipum kikna khawng nei in ah, Topa in ah ka kha tha deihtak hong dim hi. Tua ahih manin ah siate, upate, pawlpi mite tungah lungdam ko ing. In a diakdiak in USA panin ah Sia Mangpi mahmah zong ama tuiphumnate bang ka lawmnu in ngah kha, ko zong ngah kha, kei bang ngah kha in ah ama tungah lungdam mahmah in nakpi takin gen zaw leng lungdam hi ci. Tua teng ka lungdamnate ci mipite mai le Pasian mai-ah hong tangko khia hi ngei, ka lungdam ei. In la pen ding zong Sia Thum Mung in ni li bang pha ta cih pen kei hong request ning ei ci in ah. Hih la hong sa ning in, ni li bang pha ta cih pen hong sasa, hong sasa zel ing maw. Hih la hong piankhiat dan pen 2000 khit a kum lian bel kei hong thei nawn lo. Hi in ah kei bel mite bang Mangpau khawng a thei hi lo. Hi in ah, pilna cih bel Tedim pau, Mizo pau cih khawng bel kisiam maw. Mizo pau bel thei ing in ah, ei pau zah in thei mai in kiphatna lo maw. Hi in tua dan in ah, hi in Mangpau khawng bel thei lo, pilna pen kiniam mahmah hi maw. Hi in tua bang dan hi in ah. Ahi zong Pasian in ah lamdang ka sak. 2000 khit tak ciangah Mangla pan a za kai ve. A khiatna thei lo, a Mangpau zong thei lo, vai zakin bel. Tua tak ciang hih la pen hoih sa peuhmah ve ngaw cin kei la. Nidang pan ka khansa le ka la uk nam pen la hiat ci nam, i zeng taka la sak nam khawng ka uk nam ahih ciang ai. Tua teng tawh hoih sa lua in ah Mizo la pan a zong hong kisai ve. Hong kisai, hong kisak tak ciang kei zong hih peuhmah bel ci in ah la, a Lai Siangtho sungah en in ah sihna pan Lazarus Topa Jesu a thawhkik sakna. Tua tawh kai tangthu a copy e le ci in ah 2010 bang kum ai tam Lamka lam pan numei khat in hong sai ve. Hih bel ka la hi ngel ci pah e. Hi in ka la hi ngel ei ci in ai hang in ah ei zong in a copy tawmtawm mah hi lel ei ciang mah Mangla pan. Ka cia 2010, 11, 12 mah ci kum ah tua Delhi ka va pai. Ka gospel pai tung Delhi ah ka va sak leh tua pan in ah hong sa toto, tu dong hong sak to zel hi. In ah ka lungsim hong lawng mahmah khat leh ken zong sak nuam ka sak. A mun dang khawng ah zong, pawl dang khawng zong sa leng zong min zong hong ip la sak mahmah khat hi. In ah ni li bang pha ta a ci hong sa ning ei. Khut pen a tong muak vua le guai. Martha le Mari Jesu sang in, leiluat a na dam zo lo ding hong hui ci. Jesu a ngak lai un, Lazarus hong si ta. Lam en in a ngak, lak hong tung lo, lamdang si ei ci. Ni li bang hong hi ta, ahi hi. Lam et bei ci nang thei lo in a om laitak un, Jesu hong tung a, ka pi Mari, Topa om lecin na damsak ding a si lo ding hi ci. Ni li bang pha ta, lam en na teng bei. Topa aw, sawn lua ei, um zo nawn kei ung ei ci. Ai hang pa lemsa, lei mi an bei dong zo. Ni li a kai hang a hun a hong tho, thupi si ei. Jesu hong kap a, hankhuan hong tung. Thu hong pia a, suang lakhia un, Lazarus hong pusuak in ci. Hanpuan na tuam kawmin a hong pusuak ta. Hel unla paizak un, damna ngah zo ta, hong dam hong thokik ta. Ni li bang pha ta, lam-enna teng bei. Topa aw, zawn lua ei, um zo nawn kei ung ei ci. Ai hang pa lemza, leimi an bei dong zo. Ni li a kai hang, a hun a hong tho, thupi zi ei. Na lei khualzinna ah haksatna thuak ding. Topa na ko pen a hun a ngakin hong dawng lo lai maw? Gimin lungkia lo la, a ngei bang den hi. Hong tung ziau ding hi, hong panpih ding hi, nang a hong thei den hi. Ni li bang pha ta, lam-enna teng bei. Topa aw, zawn lua ei, do nawn kei ung ei. Ai hang pa lemza, leimi an bei dong zo. Ni li a kai hang, a hun a hong tho, thupi zi ei. Aw, bang lian zi ei, a kai a bat hang, a hun a hong tho. Halleluiah. Lungdam ei, Topa minthang ta hen. Zak na pisa hi le guai. A kai a bat hang a kai ngei lo. Pa Pasian tuni-in ah nang le kei a dingin ah a kai ngei lo hi cih tua thalakna thang pia hi. A tapa le a zanga khempeuh Topa'n thakin thupha piaksak ta hen. A tun a ban zom in ah Pasian min phatna kizom in i sam ding a, a Tang Hau Pu in ah Pasian min phatna neihsak dingin ah, tua hun sungin ah sumdonna i pai dingin ah, sumdonsak dingin ah, Siama Cing Lek le Siama Niang Pi in ah sumdonna neihsak dingin ah, Sia Kim Pui in ah sumpiakna neihsak ding hi. Happy Hour. Tuni kigon theikholna om lo, kigen kholna om lo ta leh Topa min phat thei ding ka hih man lungdam ing. Nang kong zuan hi cih tawh Pasian phatna nei khawm ni maw. vanmite theikholsa, na minthanna mi khempeuh nong sa, na itna hehpihna hong zong, nang kong zuan hi Topa. Thuman citak tawh vangliatna hang zong hi lo, Kha Siangtho vangliatna tawh hong zuanin ka tai hi. Na mai kong muh dong, na hehpihna lim nuai-ah hong kholsak aw. Na deih bang sem ning nong sa, vanmite theikholsa, na minthanna mi khempeuh nong sam, na itna hehpihna hong zong, nang kong zuan hi Topa. Thuman citak tawh vangliatna hang zong hi lo, Kha Siangtho vangliatna tawh hong zuanin ka tai hi. Na mai kong muh dong, na hehpihna lim nuai-ah hong kholsak aw. Nang kong zuan hi Topa. Thuman citak tawh vangliatna hang zong hi lo, Kha Siangtho vangliatna tawh hong zuanin ka tai hi. Na mai kong muh dong, na hehpihna lim nuai-ah, na hehpihna lim nuai-ah, na hehpihna lim nuai-ah hong kholsak aw. Topa in phatna ngah ta hen. Sumpiak apna nei ni. Lungdam oi, van a mang kong biak Pa Pasian, tuni-in ko guak hong paisak lo in ah, nangmah nong piaksa sumpite ka phalna zah un nangmah kiang hong ap kik ka hih manun hih sumte hong zatsak inla, nangmah minthan hong zatsak ding utin, Jesu min suangin nangmah mai-ah kong ap kik uh hi, van a mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. Hello, hello. Pasian min phatna neihsak kelkel a tapa Topa in a thakin a thupha hong piaksak ta hen. Ok, tu-in a ban zom in ah, siapa tuni tak mate, eite tawh hun hong zat tawp nading hi ta mate. In ah ei zong kingai mahmah ding hi. In ah siapa hun pia nuam ta ahih manin ah, siapa in ah a mun hong lak toh nading in ah amah zahtakna lianpi tawh sam masa hi ni. Ei le, a laisai gim zizia lai. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Lungdam mahmah ei, mate. Ina, tuni nitak dotna dawnna cih khawng zong den in siapa na gen om maw, ina i hun tampi nuam tak zang nuam hi manin a, ken hong pai zatzat ning in. Hih teng kong pai thei pen, masa in a lungdam hong ko nuam ing, ka lungdam mahmah hi. Ina siate tampi tak Kawlgam pan hi ta leh leitung mun tuamtuam panin a pilna nei, siamna nei mi tampi tak om in, tua kawmkal panin a kei nong sap sese uh pen kipak zen ing. Mataw, lungdam mahmah ing ei. In tua bek tham lo kong tun teh, bang ei a, hong pi bawl mahmah ci ni maw, in bangmah het lo siate thusiamna, pawlpi makaite thusiamna tawh hotel nuam mahmah hong tungsak in a, lungdam mahmah. Mate, hotel nuam mahmah ah biakinn tawh kinai nuam mahmah hong tungsak ahih manin a, lungdam mahmah ing. Ina Topan a bei khempeuh pawlpi tungah hong thuk kik ta hen. In tua ciang a mipi tungah ka lungdam mahmahna pen bang hiam cih leh, nai khat le langta thu ka gen pen kuamah na lusuk loh pen uh lungdam hong ko nuam ing. Thupi mahmah hong sa ing. Mataw, thupi mahmah. In America nai khat le lang thu gen leng i maih khawng laksak mai ven taw. Khawl ta uh cih danin maw. In hih lai-ah, nai khat le langta ka zat hi in a, nitak sial in a. In tua pen kei zong tua dinga kiging in a, a cing thei dinga. Bang hang hiam cih leh, Kawlgam pan ahi zongin a, a mun dang panin a, sia dangten zong vaikhak in a, na gen vet leh a kicing in a, deihtak hong gen inla, a video pen kep theih dingin tua hi leh, nidang teh ko Malay a om loten zong biakbuk thu ka na sin kawm theih nading uh ci ahih manin, tuate gel a am in a, a kicing in a, mataw, in a, hong kiging vet hi, nai khat le langta bang sawt ahi ve. In tua pen kuamah lusu lo, hong ngaihsak dimdiam na hih manin a, Topa min ka phat hi, in thungaihsiam pawlpi hi cih khat hong ciamteh ing ei. Mate, in a, tua khat. Tua ciangin a, hih lai khangnote ahi zongin a, pawlpi siate ahi zongin a, kuamah ciat kong et tak ciangin a, Pasian it mahmah, Pasian ngai mahmah hi ci-in a hong mu ka hih manin, hih bang pawlpi ah kong pai theih, thu kong gen theih zong ka lungdam mahmah hi. In hih lai-ah en leng, khangnote bang hiak giak uh in a, mataw, mite hong tun mah a, hong tung baih gilkial a, hong tung baih khat peuh om kha le ci an na huan uh in, tate hih tengah in, inn phiat uh in a mop, mataw, cianta in a, khit tak ciang a, na kiging ziahziah in, no ciah khit ciang zong, mipite ciah khit ciang zong, amau lumpak tuan lo, cleaning bawl uh mate, in hih khempeuh ka ette zong hih pen thupi sa mahmah ing. Hih nasepna pen cimtak het loin Topan a dingin a zomsuak tek dingin zong Topan khangnote kuamah ciat thupha hong pia ta hen. In tuate, angtanhuai ka sak mahmah, hih Malay pen i mun i gam hi het lo. In ahi zongin a, hih lai-ah, i pawlpi muanhuai takin a, a ding thei suak ih manin a, i mun i mual hi het lo, midang, midangte gam, midangte lei munah hih bangin a pawlpi lian taktak i din theihna pen Jesu le a Kha Siangtho hang hi. In, hih ciang hong makaih i biak Pasian mangngilh kei ni. Hih ciang hong makaih Kha Siangtho mangngilh kei ni. Kha Siangtho om lo hi leh hih ciang tung lo ding hi hang. Kha Siangtho makaihna hi kei leh hih bangin tung zo lo ding hi hang. Tua ahih manin a, hih banga i dinna, hih bang hih ciang i tun theihna pen Topa hong makaihna, Kha Siangtho makaihna ngiat ngaih ahih manin a, nakpi tak lungdam hang cih tua khat ken hong lungdam hong pihna hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin a, siate tungah zong nakpi tak ka lungdam in, hih pawlpi pen hampha hong sa ing. Hampha hong sa ing, bang hang hiam cih leh, Pasian a it mahmah, a ngai mahmah, sia nei na hih manun ah pawlpite hampha hi uh teh. In kei pen, ken bel tuang cin kei pen bang kici hiam cih leh ka lawmte khat hong pai in ah, nang hih bang pawlpi mi na neih hampha mahmah teh hong kici. Mata. In kei ka pawlpite pen mundang a siate hong pai in, hih bang pawlpi mi na neih hampha teh hong kici in ah, ken bel tun tuang ci kei nin, hih bang sia na neih uh hampha uh teh. Amen. In a len loh khawng zong Topa in no teng khualna hiam? A len nai loh ci ni maw? USA a len nai loh zong Topa in no teng khualna hiam i theih loh maw taw? In tua hi in ah, siapa zong thupi mahmah maw taw, kiniamkhiat mahmah in ah, na khempeuh ah hong makaih zo sia khat, sia makai khat nei i hih manin ah, i siapa tungah zong lungdam, pawlpi mi khempeuh zong hampha uh teh cih khat hong pulak nuam ing. In tua ciangin ah, Sia Thu Mung, Sia Thu Mung pen hih dan ding sa vet lo ken. Mate, Sia Thu Mung pen hih dan ding sa vet lo, kizen sa mahmah kai ve, ahi bang ding ka sak takin. Mate, ken hih dan ding sa vet lo. Topa in thupha na pia in nakpi takin Topa in hong zatsakin kizen mahmah. Mate, in a sak a khang ah na khempeuh ah kicing mahmah sa ing. In tua ahih manin ah amah zong a lungsim tak tawh Pasian na a sem ahih manin ah pawlpi mite hampha hi cih khat tua khat hong pulak nuam ing. In ah i siate zong Topa in a zom a zom ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. In tua ciangin ah tuni lamet lohpi in ah maw taw, in ah Topa in thupha hong pia in ah, tuiphumna i nei thei a, tukum January, 2025 January kha bekbek in ah ka tuiphum, tunung a thum, tuni a thum tawh gawm leng 21. Tu kha sungin tuiphum kha ka hih manin ah i biak Pasian min ka phat hi. In ah ko kiangah mi 18 hi in ah ko kiang hih lai-a thum tawh 21. January kha sung bekbek maw, Topa in tua zah tungtui hong phumsak ahih manin ah kicinna nei se ta kei leng Topa in hong zang ahih manin ah i biak Pasian min thang ta hen. In tua teng cin i lungdam kohna tua teng a tom in ah hong nei hi ning. In tun a zom ah, letsong piakna nei dih ni guai, kua teng hi ding hiam? Kua teng hi ding hiam? Sia Thu Mung in hong makaihsak hen la maw? In ah, kician mahmah, kizen mahmah, hiah a mat teng tawh, hiah om sitset, a nisial a i phi khempeuh, a enkik nuam khempeuh in om thei, a vek a khat, dal khat zong mang vet lo. Mate. In ah, tun letsong piakna nei ni in ah. Phadawm lai ka thunget Topa in hong dawng. A khatna 10 bang om le Topa kei zawng petmah ding hi veng ka cih mata. In. Tua ahih manin ah hih lai-ah, Ale, ken hong zom pak ning aw. In, tang na mai zong na tawi kawm na gen na pom la hiah. A ni nia ka ciapteh ka velvelna ka lai bang dal bang kek zaw zen. Letsong lim piak nuam lua. A tom hong gen ning aw. 25 nu Sabbath ni thugen kipan 26 ni kizom. A hakna dotna pen 27 ni pan kipan in ah ni 7, ni 8, ni 9, 3, 3, 1, nga vei kidong a. A ni masa ni pen 34 in phi in ah tua lakah 29 in full mark ngah. Nga tengin a mat nih ngah, mat thum ci leng maw. A ni nihna ciangin ah 21 in phi. Ci ziau ni. A ni thumna ciang 14 in phi. A lina ciang 15. A ni ngana ciang 15 in phi. Tua teng a tom a ci ni maw. In, hih ci ka etteh khatvei bek a phi pen 15 pha. In, pongban a phi tengin ah, bang ci ni, mat tam ngah suak mai ve. Tamvei phi leng mat a kitam ngah ding dan hi. Tua ci ni in ah, i mat tam penpen. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih. Mat tam penpen sagih, siapa deihdan tawh kituak lian in. Tua mat, mi sagih letsong ngah ding maw. Ci ni in ah, mat piak theih nading zongzong a ka behlap simsim in ah. Tun a thusim hong gen pan ing ei. Ok. En a tam ngah pen in ah 17 ngah maw. Tam ngah pen 17 ngah. In a zomte in ah 16, 17 nih om, 16 khat om, 15 nih om, 14 le lang nih om. Tua nuaisiah la nawn lo. Ok, ci ni in ah siapa in ah, a tawm ngahte pan pia masa ni, siatvatna kawm maw. Ok. A khatna, Nu Niang Neu, pai pah le, khutbetna tawh. Nu Niang Neu. A zom ah a kilamen simsimte na kiging khol vo maw. Ok, 14 le lang tawh a tawp nai lo maw. A zom ah 14 le lang mah ngah, Lia Vung No. Taipang taipang lom, i siapa thu sauvei gen sak nuam. Amah tawh kibang maw. 14 le lang. Ok. Khat na mang a bai a ka letsong. Ka letsong khat mang le kilawm ve. 14 le lang hi ven maw. Tuate san ah mat lang a tamzaw nih om leuleu. Khatna, Ke Lianpi, tai phei pah lom. 15. Ke Lianpi, 15 hi. A letsong bel a ngahte bekin a phazah thei ding ci ni maw. Ke Lianpi, mat 15, denate sang mat lang a tamzaw hi. Ok. Amah tawh kibang 15 ngah khat om lai. G19. Gualnam Daniel Mung, oi. 15 i gimgem ei, lampa. Denate sang mat lang bek hi sa. Ok. Ka letsong na mang dekdek mawk ina. Ok. Tuate sang mat khat a tamzaw 16 khat bek om ina. Kua hiam cih leh Nu Lun Nu hi ei. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei, Nu Lun Nu. 16 maw. I lawmten thu na ngai dan hi. Koi, koi, hiah hoih taka man na zaisak lai bo. Ok. Tua leh mat tam pen kua um maw i a le? Kua e? Thum gen sin ua. Siamah Seni khat. Siamah Cingbawi nih. Ok. Thum lakah khat man le kilawm ei. Kimpu ci pah ni ei le. Oi, 17 maw, 17. Sagih bek ngah ei, Kimpu. A tam penpen ten 17 ngah maw. Tam a tai cia tam kipia hi mai ma bel maw. Ok, khat om lai, amah tawh mat kikim 17 mah hi na, Muangtawng. Tua teng hi ei le. Khut na beng lai vu. Tuna, siapa na ban teng zom in ci. Nek kik nop ua le hiah, ni nia kigawm vet lo tuam koih sitset maw. Tua nia ka phi ka lungkim kei na ci ua le hiah kituam koih sitset ei. Lungdam ei le, i siapa zong Topan thupha hong piaksak hen la, mat tampi a ngahte zong tawmcik ngahte Topan ama hoihna tawng tuam ta hen. I upmawh pen sianute hi na, ei ang amau thei lo hi vet lo. Amau midang in ngah hen cia a thei lo kineih sese uh e. Tua hang hi zaw. Amau midang in ngah dia deihsak uh e cia amau a man lo a na phi e. Tua hang hi na, lungdam mahmah ei maw. Ina, cihtak hi tua kei, a sum hi kei zaw ina, lai bang e a, i thugenna hong kingai le i deihna maw taw. I thugen min tel maw tel lo cih i deihna hi zaw in, a letsong in ci leng bel bangmah cihtak het kei maw taw. Bangmah cihtak lo, tam het lo hi. Ina tua khat. In. Tuni na, AY hun dan pian khat ahih teh maw taw. In hatthotna tomno khat hong nei nuam ing ina. In, PowerPoint zang lo ina maw. PowerPoint zang lo ina hong gen nuam ing in. A hun sausak kei ni in, tua khit teh bang program teng om lai hiam i theih loh maw. In tua khit ciangin ah kei i request ci ni, kei ngetna in ah tuni tui kiphumte, Cing Lek maw, tuate ya Nu Kim maw, amau zong teci panna ken za nuam ing maw. In amau zong hun pia ni maw. In tua hi takte, tuni a ka thugen ding pen i la khat om ve aw, bang la hiam cih leh, hangsan taka do ngam ding galkap kisam hi a cih maw tua. Tua tawh kisai khat gen nuam hang in ah. In hun nunungte Pasian in a galhang ding mi kisam mahmah. Tu laitak Adventist in i kisappi pen bang hiam cih leh khangno thahat lai sungah, nungak sungah, a tangvalte sungah Pasian a ding galhang kisam hi hang. Om lo hi ve tu laitak. Na ci uh na, Adventist bup na en leu cin, America hong tung uh in ah, hong tung in ah, thu le la kitheisak mahmah, siate thugen pen hawm thawhthawh. A tua bang veve sia maw leng la ut lo. A bang hi maw? A sia semte zong a pil a siam kei a, sia sem hi lo. A yang siate hawm thawh hi den kei. Khangno hon khat. In hih lai kong pai takte zong i siate ka ette a retired sate khawng peuh kizang kikkik mai e. Tua takte i pawlpi in i kisap bang khangno Pasian nasem ding kisam hi hang. Amen. Khangno Pasian nasem ding kisam hi hang. Tua ahih manin tuni themcik khat hong gen ning, tua vai tawh kisai in ah. Zana i gensa zom ni in ah. Zana i genna Balaam in ah aman a samsia nuam sum le pai deihna tawh Israel mite samsia dinga hong pai in, hong pai in a gualzawh loh takte aman bang vai hong hawm. Balak kumpipa idea pia in ah Israel mite dawi biakpih ding le Pasian thukham palsat dinga idea hong bawl in, pawi hong bawl in, tua lai-ah mite hong zol in ah, nungak tawh hong zol in cih thu hi ven maw? Ok, tua ciang zana i theihsa. Tun bang piahtana hiam cih leh, tua bek tham lo bang piahtana hiam cih leh, in tua a pawi sim lakah Zimri a kici mi khat zong na pai ve. Tua Zimri a kici pa pen kua hiam cih leh Simon behte sung pana beh lutangpa i tapa hi. Simon beh, maw tua. Simon beh sung pana beh lutangpa i tapa hi in ah, Zimri a kici pa. In tua lai-ah giahphual a va pai takte, tua lai-ah nungak mel hoih mahmah, maw tua. In princess, Manglai-ah princess ci, makai mahmah, ulian mahmah khat i tanu khat tawh hong kimu in ah, tua nu i min pen bang hiam cih leh Kushbi hi in ah, Zol tanu hi. In tuate gel hong kimu uh, hong kingai uh ci diam, hong kithei kha uh in ah, tua leh in a camp sungah ya, Moab mite i camp sungah va pai in, tua lai-ah a Pasian va bia uh in, a ut banga va tau in, tua bek tham lo a bang hih lai hiam cih leh, tua Zimri a kici pa in, Zimri a kici pa in giahphual ah tua a lawmnu hong ciahpih. Maw. Israel mite giahphual ah hong ciahpih. Mi muh tanga hong ciahpih. Zan hi lo, sun tangpi a hong ciahpih. In bang hih lai, ciahpih bek tham lo a, a buk sungah lutpih hi. A buk sungah lutpih, tua leh Pasian hehna hong so lian. Pasian hehna hong so in ah, pulnatna thakhat thu ah hong tung. Israel mite camp sungah pulnatna hong tung in ah, mi kisi ziahziah. Themvei sungah mi bangzah si hiam cih leh, 24,000 si ziau zen e, Covid sang manlang zaw. Maw tua, themvei sung bek hi zen e ve. Themvei sung bekbek a mi 24,000 bang pul sih man e. Puk sih. Maw tua. En. Lawmte khat in a kam hoih lo khat ka khuak sungah hong lut kha ven, pau dektak veng e. En. Akpul peuh hong tun sang tuate pul hong tung le a cih dan khat a gen ngei in maw. In pul natna hong tung thakhat thu a 24000. Tua laitaka Aaron, tua hun laitakin Aaron si ta. Aaron tapa Eleazar. Eleazar tapa Phinehas. Aina, Phinehas, sorry. Phinehas. Tua pa in a muh teh heh lua. Heh lua in bangci teipi khat la in tua a lutna uh buk sunga va pai. Va pai in a pai leh a ti ciah gen lo Lai Siangtho in. A hiang va pai in mu ahih cianga deihtak teipi tawh a khawh leh a nih un a pumpi pai leh ci ahih tekte kithuap ngengel hi kha ding. Mate, kithuap kei le bel a nih uh a pumpi pai leh ci lo ding ahih teh maw. Na tuam tuttuak le bel hi lo di e. Tuam tuttuak lo hih tuak ahi ve. Thakhat thu a khawh leh a nih a letsuk. Tua lian leh Topa a lungkim hi ci. Israel mite camp sungah pulnatna hong dai pah hi. Tua in Pasian lungkim ahih ciangah Moses kiangah gen in, Eleazar, Aaron i tapa Eleazar, Eleazar i tapa Phinehas i gamtatna hangin ah ka lungkim hi. Amah in kei Pasian hong am a, Israel mite zong am ahih manin a suan le a khakte a tawntungin ah siampi nam in kip ding hi ci-in ah Topan Phinehas tawh thuciamna na bawl hi. Ok. Tu-in Topa in Phinehas bangin hangsan ding Topan a pawlpi a dingin khangno kisam hi. Kua teng kipia ding hiam? Amen. Thuman ah a ding ngam ding. Aina, a man lo i sakte deihtaka man lo hi ci-a mah a gen ngam ding. Thuman ah ding ngam ding. Pasian a dinga a hangsan ding Topan kisam hi. Topan mi kisam hi. Ok. Nang Topa a dingin US bek ahi lo, America zong sem thei. Hih lai-ah zong sem thei, Kawlgam ah zong sem thei, leitung bup ah sem thei hi teh. Tua ahih manin tuni-in ah hangsan taka do ngam ding galkap kisam hi. Tua lai i sa photphot dia guai. Aha. Ma, nang a la na ngai a. Pai dih o, pai dih o, i vekpi in sakhawm ziahziah phot dih, tua khit teh thugen zom kik lai ni maw. Ok. A le guai. Nungak lai ing, tangval lai ing a ci khempeuh ding dih ni. A le. nei le guai, lungdam ei, nuam mahmah ei. Topa dingin ah galkap kisam hi, nang min na pia nai hiam? Ok. In i khanghat lai khatvei America Kawlgam pan pension a lak khitte gospel hong pai khat, sia khat om ahi ve. In amah pen a lungsim a hat mahmah, a taksa hat nawn lo e. Bang hang cih leh America pen khua khat le khua khat pen at least mawtaw nai 5 nai 6 a tom pen kituang den ahih ciangin a tha in zo nawn lo, a lungsim a hat hang. Tua khit takteh Kawlgam pan khat hong pai leuleu in Wuiphan in ah, a dam lai a lah gospel pai ngap lo a, pension lak khit khawngte pen gospel pai ding kipan puatpuat ci e khat in. In i thahat lai om hi guai. Ena i khangno thahat lai om. Tua ahih manin gentheih haksatna i thuak zawh laitak, i khangno laitak hi a. Ena ihmu peuh le nai 4 nai 5 ihmu leng tha dim ziauziau e. Kei ka tangval lai Pasian na sem a, ka buai mahmah lai in ah, ni nih teh, ni nih kigawm nai 4 bek ihmu kha hing. Eng tua na leng zong kithuak zo hi. Eng tun ken tun ngah lawn lo hi. Tua ahih manin a khangno thahatte Pasian a dingin ah diangkhia un. Pasian a dingin nasep ding hanciam un. In na hun neih khempeuh Topa ding pia un, Topan khangnote Topan hong zang nuam hi. Khangnote Topan hong zang nuam hi. In i sep ding tampi om hi, thu ngen un, Topan hong zang ding hi. In khuamial sungah mi tampi hih gupkhiatna thu, everlasting gospel a thei lo mi tampi tak om hi. A theih loh man uh hi. Thei kha zenzen le uh hi, everlasting gospel thei kha zenzen le uh, Seven Day a pom lo ding kuamah om lo hi. Kamsang nun bangci gen hiam cih leh hun nunung tak ciangin ci. Seven Day sunga om a khengteng bangci ding? A khengteng taikhia ding a, Seven Day sungah kua teng lut ding? A tam penpen RC pan Seven Day sungah lut ding hi ci. Tua hi tak ciangin tun ka hi ci et tak ciangin RC pana Seven Day pasal a neite pen zi kician vive hi mai vio. Tua hi takte Philippine a ten pauna khat nei in, zi kician na deih le RC zi lai in ci uh e ven. Amau citak uh e. Male, in tua hi na. Tua khitte Seven Day Adventist sungah RC tampi tak hong lut ding in a, Seven Day a khengteng pusuak ding in a, tuate kua teng lut lai ding? Jewish teng lut ding. A nam tam in maw, Jewish mi tampi takte Seven Day Adventist sungah a lom a lom in hong lut ding hi ci. Tua hi in mi tampi takte in a thei nai lo hi. A theisak ding Topan, a galhang ding Topan khangno teng deih hi ci khat, tua khat pulak nuam ing. Tuante a nihna ah pulnatna mah hong gen kik ning in a, Kohat le Datan te in a Moses hong langpan uh takte Pasian in amaute lei tawh valh ci aw, lei tawh valh tumsak. In tua khit takte amau makai dinga a teel 250te in a, meihal biakna tawi in Pasian hong biak uh pen a veka meihal biakna teng kang in a, tua 250 teng zong kang ci aw. A katte tua a meihalna kuang pen bang ci uh a le, i tentanna sungah i gen. Sek in a bang hi uh, meihal biakna tau behlap uh mate. In tua thupiang a om takte mipite lungkim lo uh hi. Ok. Mipite lungkim lo in a, hong lungkim lo in, Moses le Aaron te hong buaisak leuleu, hong kitom leuleu takte Pasian in na gamtat dan uh mansa lo ahih tak ciangin Israel mite kiangah pulnatna hong tungsak. In tua pen a masa, tua i gen lian a masa, dena i gen masak pen a nihna. Pulnatna nih vei hong tung in a, tua hih pen a masa. In mi pulnatna hong tung in themvei sung bekbek hi ve aw. Mi bangzah hong si uh hiam cih leh tua pulnatna sungah 14,700 hong si. Dena pen 24,000, tun le 14,700 bang hong si hi. In tua hong sih takteh Moses in bang thu gen hiam cih leh Aaron kiangah, a Lai Siangtho sim nawn kei ni maw. In meihal biak, paknamtui kuang sungah, paknamtui halna beel sungah paknamtui koih inla, meihal biakna tau panin ah mei la inla, Pasian hih, mataw, Pasian tungah hih mite adingin thumsak in, hih mite adingin thumsak in ci-in Moses in Aaron a sawl takteh, Moses sawl bangin Aaron gamta a, hih lamah mi 14,000te bang si-in tuk zihziah in, hih lamah a hing a om laitakin, mipite a hin laitakin, tuate kikalah Aaron hong dingin ah Pasian mai-ah hih mite i mawhna ding a thumsak tak ciangin, Pasian in Aaron mawhna thumna sansak a, tua mei paknamtui halna hal a gimnamtui vantung a kahto a, Aaron in Pasian mai-ah a thumsak lian leh thakhat thu in tua pulnatna hong bei pah in ah, tua ni in ah, pulnatna hong kilawh nawn loin, 14,700 tawh pulnatna hong bei hi. Ok, tuni in ah nu le pate, i tate thumang lo zong om kha inteh, pawlpi sungah zong thumang lo om kha inteh, aina in khangno lai i cih pen zong a kikhial thei hi. In i khangnote, nu le pate aw, Moses le Aaron in tua thumang lo mite adingin thu a ngetsak bangmah in, nu le pate aw, i tate ading thu ngetsak ni. Siate aw, i pawlpi mite ading thu ngetsak ni. Topa in hong dawng ding hi. Ok. In i pawlpi sungah khantoh lohna tampi om inteh, a kisam tampi tak om inteh, ahi zongin siampi dinmunah dingte, eite, siate zong deihtakin thu ngetsak lehang, i pawlpi i natna, i pawlpi damlohna, i pawlpi thahat lohna khempeuh panin Topa in suahtakna hong pia ding hi. In nu le pate in tavuan nei hi hang, pawlpi makaite in tavuan nei hi hang. Mate, tua ahih manin tuni in ah, pawlpi adingin ah makai semte in khat veivei makai i septe maw, makai i sep takteh i mai-a hong lang pana siatna tua ci sang tua ci hong kicite sang, a nung pana hong gen siasiate pen thuak hak zaw hi. Ko makaite adingin maw. Aina, in i mai-a siatna tua ci pen tua ci ve hong kici le tua pen nuam mahmah in ah, la hong ci lo, hong nuihsan melmual in a nung pana hong gen siasiate pawl pen haksa mahmah. In tuate ading zong thu ngetsak ding hi hang. I pawlpi makaite, siate, AY makaite, Sabbath School makaite, elderte, deaconte, siate in i pawlpi mite adingin palai sem in ah thu ngetsak ni cih tua khat ken hatthotna hong pia nuam ing. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In a thumna dingin ah khangnote lamah hong pai kik ning in maw. Khangnote, in Jeremiah 35 na sim le uh cin thu lamdang mahmah khat om hi. In Pasian in ah Jewish mite tawh thuciamna a bawl bangmah in Jeremiah 35 ah minam Jewish ahi vet lo, minam dang khat tawh thuciamna bawl hi. Tua thuciamna pen kuate hiam cih leh Rechabite, Rechabite mite, maw taw, Rechab mite tawh a Mangpau hi leh Rechabite mi i cih tawh Rechabite, Rechab mite maw, tuate tawh thuciamna na bawl hi. Tuate pen a koici dan hiam cih leh a pu pen Jonadab hi in ah, in Jonadab i tapa pen Rechab hi in ah, Rechab in a tute, a tate tungah bang vaikhak hiam cih leh, maw, naupangte le khangnote ading thu hong gen ning aw. A pu in bang vaikhak hiam cih leh, leng zu dawn ngiat lo ding vaikhak hi. A tu a tate zu dawn lo ding vaikhak hi. Tua tak ciangin a Pasian in Jeremiah kiangah, ken hih zah a Israel a mite kiangah thu gen a, hihte in thu mang mahmah lo hi, tu-in va pai inla, Rechab mite biakinn sungah sam inla, biakinn sungah khan sung khatah tutpih inla, amaute wine leisak inla hai tawh zu, wine dawnsak in ci. Tua tak ciangah Jeremiah in ah wine lei ahi ve. Wine, spirit wine lei in hai tawh hong tawi kengkeng in ah biakinnpi sungah lutpih in, bangci in Rekhab i suan le khakte biakinn sungah lutpih, hong pai un. Hiah wine dawn un. No a dingah kong leisak hi ci. Wine pen ko kiangah nam tampi om in ah, wine pawi khawng zong om ahi ve, bang hang hiam cih leh, in tua veve lakah mi zong lamdang, i nuntak dan a lamdang dan. In gourmet a kici pen bang hiam cih leh, gourmet, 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 gourmet i cih midamte pen kuate hiam cih leh a nasep uh, an lim maw lim lo a ciam hi zen ahi ve, amau i nasep. Tuate sum zong na utna vua. Gourmet i cih tuate ve. Tua bangma wine a ciam, wine ciam in ah lim maw lim lo in ah, hihte wine lim hi, hihte wine lim lo hi ci, amau i nasep hi in tua wine ciam, tua nasep a semte om zen ahi ve. In tua bangin leitungah nasep veve tua khawng a om hi vaw, a khel dan. Maw taw. In tua wine America bangah a mi gen kei nin, ei Zomi khat Seven Day hi ta lailai. A bem velval wine bung pen i cia bem velval in lutang cia mahmah pha ve aw. Tua pen amah kiang nitak khat a gai den. Tua dawn TV en in, tua dawn in, dawn, dawn, dawn in, tua teng a khamte ihmu in, tuate zingsang tho. A zingte lutang cia mah. A zingte lutang cia a dawn den om ve ang aw, ei Zomi sungah. In. Okay. Tua hi na hi lai-ah. In. Tua leh Rekhab te in bangci dawn hiam cih leh, ka pu uh Rekhab in hong vaikhak hi, wine dawn lo ding hi hong ci hi. Ci-in amau dawn vet lo. A dawn lo takte hehpihna tawh, 35 a tawpna penpen ah hong thusak aw leh hehpihna tawh, 35 a tawpna penpen. Vanglian Topa Israel mi Pasian in hih a ci-in ah, Rekhab tapa Jonadab suante lak panin ka mai-ah a ding ding, ka nasem ding pasal khat beek a kitasam ngei kei ding hi hong ci hi, ci-in ka gen hi. A pu uh thu mang, a pa uh thu mang ahih tak ciangah Pasian in Rekhab minamte pen bangci thupha pia in ah, a suan khakte pen bangci ding, Pasian nasem a ding den ding, mi cimawh om lo ding ci-a Pasian in thupha na pia hi. Okay. Hih thupha pen koi dong hong luang hiam cih leh, zi in, amau wine dawn ngiat lo ahih tak ciangah, nambat khat. Nambat nihna, a pu a pa, a nu a pa i thupha sang hi. Lai Siangtho sungah bang ci a leh, leitungah Pasian hong piak, leitungah na kha a sau nop a, thupha na ngah nop leh bangci ding, na nu na pa zahtak in. A thu mang uh. Ahih takte Pasian in thupha pia in, hih Rekhab mite pen hong khangto, hong khangto in ah, Topa Jesu hun takte kuate hiam cih leh, leitung Jewish mipil 70-te, Sanhedrin i cihte pen hihte hi. Amen. I tel thei na guai. In Sanhedrin i cih pen mipil 70-te kipawlna hi a, tua lakah 23 pen Supreme Court ah thukhenna zum ah a tute hi in, a dangte pen cianpiuh sia, bang hi a, lai theite maw. In tuate leitung Topa Jesu hun lai-a mipilte, mipilte, leitung bup a mipil a minthangte hi. A pu uh thu a man manin, a pa uh thu mang a, wine a dawn loh manun Pasian thupha pia in ah, leitungah mipil in hong minthang uh hi. Number khat. Ahi zong in hih Sanhedrin-te leitungah tua hun lai-in minthang mahmah, lian mahmah, pil mahmah hi ta se mah leh, Jesu hong khan takte Jesu galte hong suah manin, Rome ah kumpi in AD 400 le 58 tak ciangin Rom ah kumpi khat hong khangin Sanhedrin khempeuh a vekin hong beisak leuleu hi. I telsiam hia guai ka gen nop? Pasian thupha hong sang uh, leitungah mihau pen, milian pen, mipil pen hong suak uh. Ahi a, Jesu hong pom loh uh takteh AD 458, 60 kimteh Sanhedrin kipawlna khempeuh hong bei ta. Hong bei kik hi. Ahi hang, Pasian i thupha pen kitatsat lo a, Sanhedrin hong bei zenzen hang, hih i suan le khakte pen hong khangto, hong khangto in ah, 1800 le something, 1800 le khit tak ciangin England ah Rechabite i suan le khak khempeuh reunion hong nei kik in, hong meeting hong tu kik uh a, tua panin ah deihtakin hong khangkhia uh a, health promotion hong bawl hi. Leitungah cidamna tawh kisai-in promotion deihtak hong bawl a, in leitungah tuni dongin amaute cidamna lamah matun in ah Topa thupha mah om veve ahih manin, America ahi zongin, Europe ahi zongin, health insurance a kici, maw, cidamna tawh kisai-a insurance company khempeuh a nei mihau pente pen Rechabite mite hi. Tuni dongin hau hi. Maw, tuni dongin hau hi. In amau a suan a khakin hau hi. In tua Rechabite sung panin ah mi pawlkhatte a hauh bek tham loin bang ciang tung uh, leitungah mipilte hong suak in ah, tu laitak Freemason i cihte, tua mihaute, mipilte hong suak uh a, tuni dongin ah, mate, George Bush Washington te i pu pianna gui hong suak hi. I tel thei hia guai? George Bush te pata i pianna a khunggui pen i kan kik takteh, dena Jeremiah huna a nu a pa thu manga uain a dawn lote hi. Tua ahih manin tuni hih lai-a om khangnote, thu ngaihsun theite, naupangte, i nu i pa thu man ding hanciam tek ni. Zopau ah bang ci a le guai, a nu a pa thu mang a na lawh pek hi. In Topa in Jeremiah 35 sungah amaute sung panin ah amau ka nasem ding pasal tasam ngei lo ding hi ci a thupha pen tuni dongin leitungah mipil mihau in om uh hi, hihte. Jewish mite bangmah in Pasian thupha sang khawm uh hi. Aina, Jewish mite bangmah in Pasian thupha sang khawm uh hi. In hihte pen amau koi lai-ah mang pang khawm hiam cih leh Jehu in hih Jezebel i suan le khakte Jehu hong khan tak ciangin ah kithat maimang a, tua lai-ah zong galkap dingin na ding khawm in ah, Israel mite tawh ma pang khawm in ah, na kithuah to ngiatngiat uh a, tuni dongin ah amaute pen Pasian thupha piakte suak ahih manin, tuni lai-in hih lai-a om khangnote hong thapiak nop ah, nu le pa thu na mang unla, Pasian galkap ga hang dingin a diang ngam dekdek dingin ah hong hanthawn nuam in, Topa'n thupha hong pia ta hen. In ka tawp nadingin ah khangnote hatthot nadingin ah i khangno lai-a i lelh mahmah thu thum hong gen nuam ing. Khangnote lelh mahmah thu thum le, mata, ai khangnote ading thu thum ci ni, i lelh mahmah ci kei ni na. Khangnote ading thu thum kong gen nop om a, nambat khatna ah khangnote i gensiat, tu laitak diakdiak khangnote lungsim pen bang tawh kibang hiam cih leh, a kitan ziauziau ciangkang tawh kibang hi. Tu khangthak a khangnote lungsim puak pen bang tawh kibang, a kitan ziauziau ciangkang tawh kibang. Kuaih tan baih mahmah, ut kei leu phek hi lian. Aina, ut kei leu phek hi lian, hoihsa kei leu phek hi lian, kitan ziauziau thei hi. In tua hi bangmah in ah khangnote i thuak lah penpen bang hiam cih leh gensiatna hi. Gensiatna pen khangnote in thuak lah mahmah hi. Ahi zong hih pen dawimangpa hong gensiatna hi a, hih i thuak zawh nadingin ah themcik kong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh, leitungah mihingte pianzia pen a hoihza na bawl hang, A hoih 100, 100 lakah a hoih 99 na bawl hang tua pen kuaman hong gen ngei lo ding. Kuaman pilte hong ci ngei lo ding, siam zong ci se lo ding. Ahi a, 99te sanga khat a na khelh leh na khat, a khial khat bek hong kigen ding ahi ve. Tua pen leitung mite ngeina hi. Aina, leitung mi pianzia limlim, a hoih 99 a mu hang, tuate a mu lo, a thei lo kinei, a hoih lo khat mu leh elzen, gen cih takah gente hi mihing hi ci. Tua ahih man khangnote aw, na nuntakna uah midangte in hong ui phan kha inteh, hong gensia kha inteh, tua ci, tua ci hong ci kha inteh, thudon se kei un. Tuate tawh buai kei un. Tuate in i nuntakna hong sukha thei hi. I masuan tampi tawh hong khaktan thei hi. Tua ahih manin mi gensiat tawh buai kei un. Mi gensiat tawh si lo ding hi teh. Mi gensiat tawh sia lo ding hi teh. Mi gensiat tawh lel lo ding hi teh. Nang ngiat, nang ngiat na siat le bek sia ding hi teh. Tua ahih manin ah mi bawlin kisia lo a, bangci khangluite in, mi bawlin kisia lo a, ei le ei i bawl a kisia hi. Tua ahih manin khangnote, mi gensiat tawh buai kei unla, na sep ding uh tangtakin sem un, ci hong hanthawn nuam ing. Tua hileh makai picing kisuak zo pan hi. Tua hileh mite a dingin ah kiding zo pan hi. Tua ahih manin i nuntakna mi gensiat tawh buai ding hi lo, ci-in ah ei, ken tua dam, ken tua lamah hong hanthawn dingin no mi a gensia lamah na pang le uh cin bang ci ding. Mataw, mi gensiat ding, lau lo ding, hangsan taka ding ding ci ding, ahi hang no pen mi gensia na hi zaw ding. Kikaih lo dei ve tua bel maw. Ok. Thu nihna, khangnote kong hanthawn nop ah, a diakdiakin khangnote dena pen, tulai khangnote pen ka etteh bang tawh kibang, dena ciangkang koih tan baih mahmah tawh kibang ka cih bang mahin, khangnote in a thuak lah mahmah pen bang hiam? Ngak zo lo. Tun a cih le tun piang pah le deih. Ina, khangnote. Tua ahih manin khangnote aw, na nuntakna gualzawh ding na deih a, na masuan ah na gualzawh nop leh ngak in, ngak siam in. Ok? Tu zingsang a deih nitak a ngah pah cihte pawl kingah lo. Zi zong tuni zong zing ciang ngah pah ding lem lo. Amen. Hi lo hia? Zingsang a zong nitak a na ngahte pen a zingsang ciang bang ci, khatvei mi khat in night club a pai leh mi khat in la sa i ciang a siamsa lua. Ahih tak ciang a amah zong va pai in hong ngai ing ci a ciahpih leh a zingsang khuavak teh a mel na sia lua ahih tak ciang a cih nang thei lo, la sa pak, la sa pak ci. In a baih lote zong hoih khin lo hi. Maw, na hoihte pen a baih a kingah pakpak lo hi. Tete, pilna na zon le zong ngak kul, lungduai kul. Mate, aina, siamna na sin le zong siam lungduai kul. Tua ahih manin ah ngak tentan in, na gualzawh dong ngak in. Ok, David in kum bangzah ngak, kumpi a suah nading David in kum bangzah ngak? Kum 12. Joseph in wenji a thun, a kahtoh nadingin ah kum bangzah ngak? Kum 13. Ok, Abraham in tapa a ngah nadin kum bangzah ngak? Kum 25. Ok, in Noah in tuicin tun ding kum bangzah ngak? Kum 120 ngak. A ngak zoten thupha ngah hi. Ok, lungduai ding, ngak ding. In i deih a tangtun kei leh mi tampi takten bang a khial hiam cih leh, na sem in a deih tangtung pak lo ahih ciangah a dang hei zel. Maw taw. In lawm ngai in ah, a numei in zong ngaih sawm ta, a phi zong piak sawm ta, sauvei lua ahih ciang a man midang nih bang na ngai man ta. Tua bang lawmlawm tawh i deih ngah lo di e. Ai na. En, ka tangval lai-a lawm mi khat in lawm ngai in ah, kum 4 sitset ngai, a phi ngah nai lo, a lawmnu kiang pan a, a lawmnu kiang pan a ngai ing cih ngai ngah nai lo ahih ciangin, lawm nang tun kum 3 kum 4 hi ta, na lawmnu nong ngai nai lo, bang cih ding na hiam ka cih leh, Jakob dem ding. Jakob dem ding ci lai e ve. Jakob dem ding ci, a kum 4na petpet te bel, a kum 4na a cin te bel, a lawmnu in hong ngai ing cin, tu dong kiteng uh in ta, zi ta, suan le khak zong nei mang ta maw. Tua hi takteh i sepna khempeuh ah lungduai taka ngak zo dingin hong hanthawn nuam ing ei. Maw, na khempeuh ngak ding, gualzawh dong, i tut dong hih tiltel ding, lungduai taka, citak taka hih ngiungeu ding. Tua leh bek i bo ah kigualzo hi ci khat tua khat. Maw, tua ciang Zomite sungah ka et etteh thanem ka sak leh kisam ka sak mahmah khat hong gen ning in, tua tawh khawl ning ei. Ina, a ihmute zong na ihmu unla. Hale, a ihmute zong na ihmu mu lel unla, a gen ning ten zong gen gen lel ni na. Maw taw. In, Zomite in kisam ka sak mahmah, numei pasal a kuamah ciat in kisam ka sak pen bang hiam cih leh, a ei, a Zopau pen leitung bup uh i zat lah hi ngap lo napi in, mi pau sin nuam lo, tua pen kipuahphat huai sa ing ei guai. Na lungkim un a, na thukim un a kei tawh. Ok. Tua ahih manin hih lai-ah khangnote a diakdiakin kong hanthawn nop. Hih a Malaysia pau bang siam lel ve ua, kuan hong liausak ding ei a. Tua hi takteh mi pau, mi lai sin ni cih hong hanthawn nuam ing ei. Topan a telsiam nin, Topan thupha hong pia hen aw. Leitungah maw, leitungah i kitangsap pen lai zong hi, pau zong hi. Manglai siam ding, Mangpau siam ding, tua bek, Manglai bek tawh zong mun khempeuh kinga kei. Zingsang an ne dinga ka va pai leh Mangpau tawh ka ho leh kuaman ka gen thei lo. Ci kei mawk uh. Mangpau a gen ta leng thei thei mahmah lo, a sawtna ciangah kawk kei. Tua hi takteh leitungah Mangpau bek pau hi lo hi. Na omna phualphuala paute pau siam sawm inla sin in. Malay pau a siam teng khut lam. Malay pau hoih tak pau thei nga ci teng. Topa thupha hi. Topa thupha. Malay gam a puk si nawn lo ding ci hi pah lel ai ve. Ai na. In. Gentehna in a, ken Mizo pau thei leng, Mizote lakah ka omte, kei Mizote tawh pumkhat hi ziau lel e. Ai na, in hia Malayte tawh omkhawm ding, Malay pau thei leng, kei amau tawh pumkhat hi ziau. Mangpau thei in Mangkangte tawh om leng Mangkangte hi ziau lel hi. Tua ahih manin Zomite pen i kisap bang hiam cih leh, mi pau mi lai sin nuam lo belbal se in, tua pen paikhia ni, mi pau mi lai thupi sim ni. Tua in supna khat zong om lo hi, cih khat tua ken hong hanthawn nuam ing ei guai. Maw, pau siam ding, Malay a om, Malay pau siam ding, tua bek tham lo, Malay, hih Malay a kizak mahmah nih pen Sen pau. Sen pau zong siam ding e. Khatvei, Nashville ah, Nashville mah. Sen sai khat ah ka va pai leh, a nasempa pen mivomte. Vom lua kisa bang hiam khat bang. Deihtakin miatman bulh kei lecin phukha ni teh. A vom dan. Pau in Sen pau bekbek a pau maw. A bang ci si. Sen pau zolzol kei maw, vom pha lua kisa bang hiam khat bang. Sen pau sih siam. Kei zak dan maw. Kei zak dan. A bang pang pau hiam zong thei lo e. Sen pau sih siam pau zolzol kei. Tua hi tak ciang amah Sen pau siam ahih ciangah Sente kiangah Sente tawh nasem khawm thei hi lel ai. Tua manin ah tuni ka thugen sungah a tawpna ah khangno hi hang. I khangno lai pen pau pen kisiam baih e maw. In i khangham khit teh i lei mahmah gik cihtak gik ve aw. Khatvei ei Zomi khat Kawlpau kisiamsak lua kisa. A Kawlpa kia lingguim bama le ci bia le, vanleng kuen a ci nuam lua. Zong kisiamsak ahih cianga lingguim bama le. A Kawlpan tel thei mahmah lo. Ba biuada le ci, lingguim bama le ci. Tel zo lo. A sawtna ca mah zong heh ta. Li zian kuan bia ma le. A tua taktak te bel Kawlpan tel pan dan ahi ve. Laitakte i gol khit teh i lei in zo lo ve. I khuak in thei napi in i lei in kilo thei nawn lo. I lei khauh a. Laitakte i khangno lai-in mi pau mi lai sin ding aw hanthawn nuam ngei. Tua pen leitunga dia a met hi ziau hi. Leitunga dia a met hi. Laitakte kam tam ding, kei dana tu meumau lo ding. Ya, na naseppihte, Malaysia te ahih leh hopihpih lel ding e. Amau tungah hopihpih ding, amau kiang pana a met lala lel ding e. Ko miaumia ka sangkah lai vua ka kisik pen miaumia kum 10 val ka om. Za ena a ci lo, tua bek thei zen veng aw le zen. Tu tak. A tua zong na thei bek na vua. Ngam ming uh a ya cit de. Kum 10 sung ka om tua bek a thei zen kai. A hianga ka yente khat, pangdom a cih khat, kimu peuh leng. E dau Chin lu be lu khaw le. Hi den kei. Kimu peuh leng. E dau be lu khaw le. Hi den kei. Zopau hong dong den kei. Hong kidong ahih ciang gen in kum khat maw kum nih khit teh Zopau a pau bulbul maw kai ve. Tua ciang a pangdom pen ka yente pangdom a cih pa Zopau thei maw kai ve. Aman Zopau thei, ama mai-ah thu kigen thei nawn lo, thusim kigen thei nawn lo. A ei pen hih lai-ah ka yen pau in pau ta la bang hiam hi maw? Kum 10 sung ka om sunga ka theih sunsun ya ena a ci lo hi bek ta liang za zen hi. Tua hi takte hih lai-ah khangnote aw, Sen pau siam lel ve vua, Malay pau siam lel ve vua, hih lai-ah Mangpau zong a pau thei tampi tom lo maw? Kikantat lo. Leitungah mipil penpente a kigen Einstein na lengin, Albert Einstein na lengin a khuak pen 4% bek zang hi kici hi ve aw. Za ah li bek a zat pen leitungah mipil pen a kigen hi ven. En bangzah i zang tam? Leitungah mipil pen in a khuak i power za ah li khawng nga khawng bek zang ahih leh en bangzah i zang zen tam za zen. I khuak i hatna zah i khat bek zang leng a za zen mate. Tua hi takte pau namkim thei lel leng e, i khuak zang lel ding e. Hi lo maw? Siam ziahziah ding e. Tua hi Zomite mi lakah tat ding hi ve maw? Amen. Mi lakah i tat lo a, Zomi teng ak bangah i kituktukna pen mi pau mahmah zong i theih loh hang hi ve aw. A diakdiak a, a Zo Tedim kampau lam zaw deuh lakah Saizangte bang suk lai ei. Kei zong Saizangte kaih ciang a, Saizang mi kaih ciang a, hih i Zo, i sanggam Zote pen pau manlang in Kawlpau khawng pau le hi zialzial e. Ei ang Saizang Kawlpau taktak na ngai leu cin cian phadiak. Cian phadiak lai e. Tua hi takte khangthakte kong thapiak nop, mi pau siam sawm ngiat ding, theih sawm ngiat ding, okay? Senpau banga kiho mawh piahta nai vel lo. Mai kum kong pai kik ciang Senpau kiho ni aw. Na om lai leh. Aina, phamawh lo ve. Ahi hang tua ka gen takteh Zopau pau lo ding a ci hi lo. Okay? Zomi, Zomi, kei Zomi hi, no zong Zomi, Senpau a nong hopih uh leh tawh hong sui dih lel lai. Zomi tektek pen Zopau a pau ding e. I pau pen thupi sak mahmah ding. Ahi hang namdangte a neu etsak lo ding. Theih sawm ding, siam sawm ding. Okay, tua hong hanthawn nuam ing ei guai, kei ka hun sau in tua zah ci ni, nai 5 sa ding a, a dang teng siate ap ni. In tuni a kong gen pen number 1, Pasian in ah ama ading galhang kisam hi. In ZAC khangnote Topa ading mi bangzah kipia ding hiam? Okay, thu nihna ah nu le pate aw, siate aw, i tate adingin ah Moses le Aaron in a mite adingin thu hong sak bangmah in Pasian le i tate, i nauteng khangnote kikalah palai in ding tawntung ni. Okay? In thumna khangnote number 1. Mi hong gensiat tawh buai kei un, nasep ding sem un. Nihna ah ngak ding. A tangtunna ngak zo ding. Lungkia pahpah lo ding. Gualzawh dong hih tinten ding. Thumna ah bang, mi pau, mi lai, thupi sim ni, siam ni, tua hileh Zomite mi lakah tungtuang zo ding hi hang. Amen. I gen khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Hello. Kei nakpite lungdam ei mate, khangnote a dingin ah thu hoih thu manpha tampi tak hong hawm sawn bek tham mu na mate, i na pawlpi a dingin ah pa Lai Siangtho thu thuk tampi tak hong hawm sawn siapa tungah nakpi lungdam hang. Kei siapa tungah ka ngen nop khat mate, i na khangno siapa thugenna tungtawnin ah ka lunggulh le ka phawk vat khat. Ina, siapa ina khangno teng mate thunget, thupha piakna, thungetsakna hong neihsak la, khangno teng i omna mun pan a mate i vekpi ina dingpang ni ci tua siapa tungah ngen nuam sawn lai hang ei leh. Ale, khangno kici teng ding ni aw. A vanglian Pa Pasian, tu laitakin na mai-ah khangno 50 ding bang Topa hong dingin ah, nangma thupha piak ding ngakin om uh hi. Nangma makaih loin Topa amau tun lo ding hi. Pilna siamna hong piaksak in. Lungsim hoih, lungsim maan, thumaanna, cihtakna lungsimte hong piaksak ta in. Nangmah zahtak theihna lungtangte hong gotsak ta in. Tu laitakin sum zong pai zong vive zong hi kha ding ahih manin, a sepna a bawlna khempeuh ah nangman na cinsak inla, sum le pai a zong thei, sum le pai a khol thei, sum le pai a zong thei dingin Topa nangman thupha hong piaksak ta in. A sep a bawlna khempeuh ah nangma ompihna hangin ah gualzawhna na ngahsak ta in. Tua bek tham loin pilna siamna sangkah zong om kha ding ahih manin, Topa pilna i nak Topa nangmah hi teh. Tua ahih manin nangmah hong nei uh henla, nangma kiang panin ah pilna a ngah thei dingin khangnote Topa kong ngetsak hi. Aw Topa, tua bek tham loin nungak zong om ei Topa, tangval zong om ei. A zi ding uh zong, a pasal ding uh zong hong ngetsak ing. Tua Topa, a zi dingte uh nangmah tawh hong kigamlasak zi hi loin nangmah tawh hong kinaisak zi a ngah nadingin tangvalte thupha hong piaksak in. Tua bangmahin Topa, nungakte zong nangmah tawh pumkhat hong suahpih ding pasal, amau a it a don a kem ding pasal hong piaksak ta in. Amau tawh ki-itna tawh pumkhat a suak thei dinga, innkuan nuam a suang thei dingin nungak tangvalte thupha hong piaksak in. Tua bek tham loin hih nungak tangvalte hangin na pawlpi lian henla, nungak tangvalte hangin na pawlpi vangtang henla, Nungak tangvalte hangin na pawlpi, na gam nasepna kigualzosak ta in. Tunin hih lai-ah a om uh hangin a ngim a gelna uh zong om ding a, Topa nangman na deih leh amau i ngimna gelna bangin ah gam hih sangin a nuamzaw suahtakna gam a tung thei dingin zong khangno khempeuhte thupha hong piaksak lai ta in. Hih lai-ah a om sungin nangma khutzat hi henla, nangma minthangsakte hi henla, a tuntunna uah nangma minthangsak dingin nekna dawnna ahi zongin, mukpau kampau ahi zongin, gamtat luhekna khempeuh ah nangma minthangsak, nangma galhiam a tawi khangnote a suah theih nadingin Jesu Khrist min tawh hih thu teng kong ngen hi, vanam kote biak Pa Pasian aw. Amen. Ok, tuni takin ah Pasian thu nungta ngai a, mate a ki-ap khangnote khempeuh Topa'n thakin a hangsan takin ah ama dingin a kipiakhia ngam khangnote Topa'n suaksak ta hen. Tua ban zomin ah i hun pen mate siapa in ah eite adingin ah thu hong genna pen a tawpna hi ta mate. In ah tun zong en pen kal khat sung tawntung nga in ah hih hun man ciangin ah kal khat sung i thungaih khempeuh mate, tuni tak i thungaih khempeuh pen a pualam ah va lakhia ding hi ta hang mate. Nang koici lak ding, ken koici lak ding cih pen tua i mimal tungah mu ding ahih manin ah, tun a ban zomin ah, siapa in a thugenna tungtawnin ah, teci pan nopna, teci panna hun i hong lai ding a, mi khat ciangin ah, kam khat kam nih mate, minit 1 minit 2 cih bangin ah i hawmbawl ding a, tun ah, teci panna hun i hong ding a, teci panna a nei dingte mate, i nang ding Topa zahzah un cih tua khutbetna tawh muak ni le guai. A tuiphumte zong ding Topa lel vo maw, a phum lote zong kingah hi maw. Koi khutbetna tawh muak zeizei hen, nu kimang pei guai. Halleluiah. Lungdam, lungdam hang ei maw. I siapa thugente ahi zong Sia Daniel tungah ahi zongin ah ka lungdamna le, bangci dia ka theih ang gen ning ci leng bel tampi tak om dingin ah, ahi hanga tua banga ang gen ziahziah kei ningin ah lungdam kohna maw. Siapan biakbuk tangthu hong genna tungah zong tampi tak kei a dinga khanlawhna ang om maw. Tua khit ciangin ah Sia Daniel zong kal khat kal nih sung bang ka inn ah ang pai ciatciat in ah a tha a zung iksik vet lo in ah mate, deihsakna tak tawh Pasian thugil, Pasian thu taktak hong genpih in ah, Sabbath thu ahi zongin ah, a tuamtuam mate i pawlpi thukhung khempeuh hong genpih in ah, nidanga ka theih ngei loh thu maw, tampi tak thei in ah, khansa in ah, ka nuntakna ah kem ka hih manin tua mahmah Topa tungah lungdam thu ka ko hi. Tua khit ciangin ah siapa le Sia Daniel mahmah zong Sia Mung tawh mawte a thum vua ka lungdamna nakpi takin hong pulak ing. Mailam hun ah, hih sanga upnate zong thuk kha a maw, siate upate i thute manga mate a nungte uh zui thei a, Pasian na sem khawm a maw, kalsuan thei dingin ka nuntakna, hong kipia mate, hong kituiphum ka hih manin ah tua mah bangin ah zung thuk kha a, mailam hun ah amah a dinga thakhauhna, thahatna mate kalsuan semsem a ka om theih nadingin zong thungetna hong phawk un cih lungdam hong ko ing, lungdam. Hun om lai hi. Om lai hia? Paisawh bo, paisawh bo. Amen. Ok, tu tung ci ni maw, i siapa i thugente zong nakpi takin thupi mate, hi na ke, teci pang nuam, na kigin kawmkawm un ci ni mate, hi a siate lam pan hi zongin ah, a pawlpi tawh kisai zaksak ding om a le tua hun hong hi leuleu ni. Halleluiah. Lungdam hang ei, Topa'n hun hoih hun nuam tak mihing in gel in a hong tangtungsak i biak Pasian hi mate. Siapa cidam in a hong tung, tua khit ciangin a hun nuam tak kingah in a, tua biakbuk thu pen teci pan ziahziah nading lamsangah i theihna khat pen kibehlap in a, tua khit teh tua adinga i nuntakna hong kip ding mate. Tua hi in a, genkhiat zungzung ding zong tam kithei lo mai thei, ahi hangin a kiphattuam lo mahmah hi ci maw, tuni in hong gen nuam ing. Tuni pen February ni 1 ni hi in a, Topa gelsakna bang ahi a leh hih ni pen ko adingin a Sabbath tawpna hi ding a, ci dan a mate, tua dan a a kigel to hi in a, ka lung bang leng khol liang e maw. Nana hih tengah note mai-ah hong ding ding in a, hong i ciah ding in a, khitui bang luang ding ka ci a leh, Topa gelna hi lo maw, Topa in a hoih zaw gel maw, mate. Tu dong ka tel om nai kei, ahi hangin a zing ciang ading a kem i biak Pasian nei ka hih manin a Topa min ka phat hi. Tua manin a tua no teng tawh lawmte dan le nong ngai un, nong ngai kei ta uh zong kha thum bang bel kimaitang ngat lai ding hi ve maw. Ei, Topa thupha hi maw. Guai, tuni in a hih banga hun nuam, hun kilawm tak pen i mu to hangin a, masa penpen in a i gelnate pen Topa in hong thukimpih teh a tangtung to zel ahih manin a, hih pen Topa tungah lungdamna ko masa penpen hang maw. Topa in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Amen. Tua khit ciangin a ei ZAC pawlpi in a nidanga ka gen thei zel bang hiam cih leh, i pawlpi in a i ngeina tradition khat mate, Pasian nasepna i pen Chinese New Year effort meeting ci in a maw, effort meeting pan a tawm khat tulai khuahun tawh a ki-accept thei zaw ding na ci in a evangelistic meeting mate, tua dan a kizang to in a, Sen kum thak kizang to suak in a lockdown a kum nih a hiam khat mate, tua kikhak in a, tua sunga zong pen online a khatvei bang hih zo lai ci mai ni maw. Tua zah in a phatuam ngai takin a kisem a, tua pen a diakdiak in a hiah i pawlpi mite le mate Malaysia a te a dinga a kigel hi maw. Tua bek tham lo in a kum sim in a Kawlgam panin a, hiah Sia Mang Bawite i zong in a speaker a tuamtuam, tu laitak nung deuh ma zong Sia Pastor Rem Za Thang ten maw, tua khuadak a ahihna bang pen teng 30 val kibei ci mai ni maw. Tua takah khat ti kituiphum in a tun follow up hi in a cih dan a, tua dan in a kum sim in a a lem dandan in a Pasian nasepna kinei maw, i pawlpi in a a lungdam huai ci mai ni maw. In i sumpi hi taka i piakkhiatte pen a tuamtuam a i zat ban a tua taka zong tampi kizang thei ahih manin a lungdam mahmah hang. Tua khit ciangin a nikum pan in a mate, nikum sawn pan in a youth camp ci in a August kha kim in a mate, tua taka youth camp khatvei kipan in a a nihveina man khin maw. Tua kum mah in a children camp ci in a December kha in a pungman a i zat theih ding ci in a tua zong kibawl a, nikum a zong kibawl in a a nihveina man khin maw. I pawlpi a ding a zong a hamphatna tampi tak kigel to a. Tuni in a hihte khempeuh ah siate bek tham lo in a upate tawh maw, makaite, department head a tuamtuamte bek tham lo in a note khempeuh i ki-support diamdiamna pan hi maw. Tua tak panin a hih bangin a kilawhcing to hi cih tuni in a hong gen nuam ing. Tua ahih manin a pawlpi a diakdiak in a panmun len church board member khempeuh tungah zong lungdam maw. Topa'n hih bangin a siate zong in a ki-support siam a, i gelna khempeuh maw, Topa'n hong makaih toh zel nadingin a thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin a tutung in a mate hih banga i gel ciangin a a kipekhe zaw deuh mah a om ciangin a pawi a picing hi in a, pawlkhat in a nitak a hong pai ziau in a ciah ziau pawlkhat om ding e maw. Ahi hangin a biakinn a na ngak, hih tengah siate ahi zongin a, a pualam a an nek den zong senpi lo ding, hih tengah a nek ding ahi zongin a, i musician te ahi zongin a, lamakaite hong tun baih kul e mate, amau tua teng ready ding ci in a, A tua a dingin ah an ne man lote zong om ding, tuate i biakinn zong nin ding, khat veivei te hih khawng tawm i hih ziau hangin ah a khan sung ahi zongin ah maw, dailen buk ahi zongin ah, puah ding ahi zongin ah, a kisam tuamtuam om in ah, tuate khawng ah ahi zongin ah hong kipia hi. Sia Kim Pu ahi zongin ah, Lia Kem Nu ahi zongin ah, Lia Lem Kim ahi zongin ah maw, amaute tungah zong lungdam hang, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah music lam hong makaih maw, tuate la ahi zongin ah, tua a suraw teng tawh kicontact in ah maw, music group teng tawh hong vansak ahi Sia Muan Sang tungah zong maw, lungdam hang. Tua banah hiah media lam panin ah i kikhop ciangin ah, guai, ei teng kikhawm in ah maw, hua a nung lam a te khat in ah kei ngap kei veng aw ci leng pen i online a buai pah ding hi zel e maw. Tua hi in ah Niangno zong nui pian in ah, tua pen kua a hiam ci leh a poimawh mahmah maw, Pa Mangpi hi zawzen ei maw. Mangpite pawl, hua amau media group maw, tuate in ah hong panlak ciangin ah a picing thei hi maw. Guai, i hamphat dan pen tun siapa'n hih tengah hong gen in ah, mi thum bek i hi ta zongin ah, ama sermon pen picing takin a gen in a kici ve. Bang hang hiam cih leh tua teng online ah a na ngai hon khat om a, zingteh a na ngai ding om a, thaiteh maw, tua a view pen a tam semsem hi mai. Tua hi teh a manpha mahmah e maw. Tua in ah media nasep pen hoih mahmah, thupi mahmah hi maw. Tua a sem a bawl ahi zongin ah, tua bek tham lo in ah, hih takah a kipia zo pawlkhat maw, an nekna tawh a samte ahi zongin ah, vai tuamtuam, tua khit ciangin ah a tui a kiphum thakte zong maw, lungdam peuhmah in ah, tuni in ah ei teng khempeuh in ah i sep khop teh a picing hi maw. Tua manin ah lungdam mahmah. Tua khit ciangin ah, last but not the least, mate, tuni in ah siapa tung mahmah lungdam hang. Guai, lockdown sungin ah online ah Sia Mangpi khatvei sermon in ah i sam ngei na sia. Na sermon nong pia ngei na le. Khatvei a hiam khat hong pia ngei in nei mai ve ngawm mate. In ah Sia Dr. Dal Mangte zong in ah hih tua lockdown sung pen i hamphatna pen Zoom kineina mate, Zoom dan a hi in ah, tua pen mun tuamtuam a thugen siam i pastor teng mate, tua dan a kisam kawikawi in ah amau zong tha hong pia a diakdiak a, Malaysia bang pen tua hun laitak a ko bang ka elder uh le khangno makai lam ci mai ni maw, Pa Khup le Ma Khaite pawl hong nusiate kithanem a, hiang in ah Pastor Kleng Ngai zong, Dr. Lal Mang hiah Sia Mangpite pawl in zong hatthotna hong pia in ah kinuam tuam mahmah e maw. Tua khawng pan a zong dam a kithei in ah, amah pen a hih hithiat maw, i theihsa mah bangin ah maitai lo lo e maw. A hiang a lungsim maitai mahmah e maw. A khawlten thei semsem ding. Den a i cih dan mah a lawmnu'n bang hoih a sak mahmah hi ei ve maw. Ena, kei zong ka lawmnu'n hoih hong sa mahmah e maw. A hiang a, khat in a bel bang ciam ciam na Sia Mungte khawng deih maw, nui le a mit bei hi lo maw hong cihsak e maw. A hiang a ka lawmnu'n hong ngaihna tua dong ahi na mel maw, kigen thei tuan lo e maw. Bangbang ahi zongin ah, tuni in ah Sia Mangpi tawh hih bangin ah ka kimuh cil uh panin ah kei bang thupi sa e maw, Pasian sungah, tuate a kithuahpih Sia Sawm Sangte, Sia Suan Note ahi zongin ah tua a hua takah a tung ziau hi peuhmah lo, aman hih tengah kei bang pen Kawlgam a om ngei lo ci mai ni maw. Seven Day ka suahte Spicer hong tung teng thei. Tuate Malaysia tai, Malaysia a tung ban teng thei. A hua lama bangmah thei lo e maw. A hiang a, a hua taka mi lui teng ci mai ni maw, ko khan gual kim hiah Pasian mi teng tawh amau tawlpi khat tum kum 2000 ma ci phial ni. A kisukzui, a kitozui maw, Pasian galhang minam, a zahtak mahmah khat maw, a zahtak huai mahmah khat ahihna pen, aw, ahi ding mah hi cih pen maw, tampi tak phawk kai ve maw. Tua bek tham lo na i hamphat mahmahna pen guai, hih sanctuary service maw, sanctuary service deihtaka a zo ding pen tuan siapan zong a kaihkhopna, a kaihkhop teng hiah Pasian tuuno mate tua sanga picing zaw a zong deihtaka hong bawl ding. Bang hiam cih leh ei identity significance khat mate, Zomi lakah hih i neih pen paktathuai mah, angtanhuai mahmah a, Mizo a bang om nai lo hi lai hi maw. Gentehna in ah, Pastor Ropuia te pawl pen vantungmi thum tangkona lam khawng amau lunglut ci mai ni, subject a tuamtuam om in ah siapa in ah tua a gensa teng bang pen a koimah a Mangkangte kiang, Mizo kiang khawngah Kawlte lakah i ngah zawh loh ding maw, tang thuthuk, thuthuk tampi tak pen hong hawmsawn ahih manin ah lungdam hang maw. Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Tua khit ciangin ah i hamphat diak pen bang hiam cih leh siapa in ah ka pawlpi nangawn ah hih bangin ah ka hilh ngakngak om kei ci mai ahi ve maw. Bang hang hiam cih leh a seminar tuam hi dan a gel ngiat ding a, ei pawlpi a US a khawng ahi zong vai dang tuamtuam om ding. Sabbath ni a thu gen le zong a topic a tuam hih gen leng, hih gen leng ci a a ban om thei tak lo ding e maw. Tuni in ah hih tengah sermon 10 val tham a kizom a hoih taka picing taka hong piak theih pen i hamphatna lianpi hi e maw. Tua manin ah i theih nopte zong pen online khawng pan a zong damdam a en kik ding e maw. Ngai kik leng tua taka thuthuk tampi tak om a, hih taka Jesu Pasian tuuno tua siapa i gelhna maw, tua bang sim leng zong tua tak pan ah tampi tak kithei hi ci hong gen nuam ing. Kei le lungdam mahmah in ah ka hun sau pian in ah, nuamten paduai nong cih mah un aw. Na na khawl bawl mai ning in ah gen nop a tuamtuam zong om lai in cin program ahi zong in ah. Tuni in ah siapa tungah i lungdam kohna maw, bangbang ahi zong in ah a tam a tawm cih a man hong cihsak kei hen la, i lungdamna lahna in ah maw, i lungdamna lahna in ah lai-ip neu khat pia nuam hang ci manin ah siapa a mai-ah hong pai le maw. In ah i elder pipa Sia Cin Ngaih pai hen uh. Sia Cin Ngaih zong amah tuni pen a innkuan a dingah a kusa le e maw. Kimkim zong kikhawm zo lo in ah a nu la suak dekdek, Topa'n ompih hen la maw, innkuan zong pungto ding. Amah elder pipa i te maw, amah nong piaksak leh. Guai, Sia Cin Ngaih in zong gen nop nei ven teh aw, na lungsim a suak tua i bang khat ahi zong mate. Tua dante pawlkhat hong gen sin aw, amau zong a na kizui ngei e maw. Gensak kei uh, ka thusim teng gen khan teh. Ya, ko bang nidang ma Sia Tha Mang mate. Ko khawng kici na. Lamdang ka sak bel si, Myanmar sang ka lai maw. Hi graduation a sang naupang thugen amah bek thei pan ning maw. Tua dan hi na siate kisam hi na. Kei zong lamdang sa na, kei zong ten ne ka sa ning tak ciang a, a tel pan e maw. Sa, hih bang sang naupang te a gen thei na maw, si kha na a yak na. Sang ka kah lai pek a, ket theih mahmah ci ni Pasian thu ah. A diakdiak a, i ka mangngilh theih loh. I a sang man ciang sang pai kik in ah bang gen hiam cih leh tua Simon te lawmta thu maw, Martha te innkuan thu pen hong gen in ah, ken zong a mot gengen sa hi tu leh cia laibu dang lak sin aw ka cia leh Ellen White lai na tawh hoih tang lak sitset maw, tua bang te ka phawk mahmah hi. Tua ciang na sang man tak ciang a ama nasepna a lunglut dan, Pasian thu ah a lunglut dan hi. Ka zak ciang zong thupi ka sa a, tua ciang na hih lai hong pai ding cih ka theih ciang na ka lungsim lawp mahmah maw. Tua banah inn zong sik in ah, hih lai ah amah i thugenna tengah ka lungsim inn ka tun ciang ka gen kik zel bang om hiam cih leh, tua kha, Topa Jesu pen suangpi hi na, tua pan a tui phul. Tua tui phul pen Israel mite giahphual ah maw, a kisap bang a om mah bang a. Tua khit tak ciang a, biakbuk tau pan a mei siangtho a pua pan a hong lut ahi Aaron te ta maw, tua nihte na sih lawh cih khawng na ka lungsim khoih phat mahmah a, hihte na kei nuntakna maw, ka thadak lakna ci ni ei. Tua teng gen pak ni maw, lungdam ei. Na khawl lo, Sia Thu Mung in zong gen nop ka nei, tua gen kei leng ka lungnuam kei inteh, ciah zong ciah thei kei ning ci e maw. Siapa amau a kimaingap teng hi na maw. Nung Sabbath ni maw, nung Sabbath ni hun masa in zong tawm khit, tawmcik gen khin ing. In, siapa tawh ko Myaungmya ka tun cil 94 kum in ah kimu khin ta ung. Tuma kum 20 bek hi. 30 aw, kiam pian ta. Tuma kum 30 ci leng a tamzaw suak nai lo. Tua mah ko na kithuah khin ung in. I gensa mah bang aman zong a thu tam hong gen ken. Myaungmya pan a man ciangin ah posting masa pen Valvum ahi in ah, Valvum te bel thei mahmah dia, gen nop lo hang maw. Ci khat. En, ci-in ah a nasep tuamtuam om in. Tua khit teh, 2017 December kha bei kuan hi ci ngel veng aw, a innkuan uh hong pai in. Ka manu zong om lai. Ci khat in tua hong pai in, i bang hiam vai poimaw kei kho liatna om lo in. Tua tawh kisai in tawm gen zual leng. Hih tu tungah i zak thu pen kei bang a taktak a lunglut lo lo. Siapan zong tua zang gen thei dia um lo. Cihte a neu mui lo in maw. I kan loh lam kilang e. Lam khat pan maw. A kikan het lo hi mawk ve ci-in. Tu sungah gen teng bang bel sim leng bel. Ka zawh na di, baih na di a sim suk kai ve, a min teng, ua teng, pi teng, puan khala teng hi ven maw. Rrrr, ci-in ah. A sim bel sim, a thei lo, kan lo i ciangah. I pen Pasian kisam sa hong puak ahih man i siapa tua lungdam ko ing ei. Ka teng ci nei le lungdam mahmah ei. Vai sia, koi hong gen vat khat om in ah, nang Valvum ah ia, Valvum ah inn mun khat nei na ia sia. Siapa pen Valvum ten na na ngai lua in ah, Valvum ah om suak ding a deih in ah, inn mun khat na na pia dan in ah. A sang mang hi leh US tung lo thei mate sia. Lungdam hang ei mate. Den a lungdam kohna ngah mate. I PSP Idol Tangmuanpi zong lungdam peuhmah hang, tua lasa siam a lawmte tawh mate. Tuamtuamte zong lungdam in ah, nang i nong participation mate, tua in ah pawlpi mi na hihna tawh zong letsong zong ngah kei kha mah ni a hiang, Topa in ah thupha tampi hong pia hen cih maw hong gen nuam ing. In ah lungdam in ah gen, dente a gen nuam om a le mate gen beh lai ni in ah hih, Sia Cin Ngai in ah hong piaksak le maw. Khut beng ziazia nei aw. Koi na, man la ding, man la ding. Lungdam ei le, Siapan gen nop khawng om dia. Ei le, kilamen het keng ei, hih zah a ngah dingin a sungah 30,000 ci leng. Hih zahzah ka zat dan ding bang ka lungkham zezen. In, siapa tungah zong lungdam, siate tungah zong lungdam maw in, a diakdiakin ka gen ngam loh sianu tungah zong lungdam. Sianun siapa na lungdamsak kei le siapa hih zah maitai lo deh cia maw. Mate, in, siamate gel tungah zong nakpi tak lungdam maw. In, a pasalte uh na lungdamsak ahih ciang kei zong, amau i banzal kei zong ngah suak ing cih maw, lungdam in. Tuate pawlpi mi khempeuh tungah zong nakpi tak lungdam. In, hih pen mailamah, a kipatna Topan hong hisak hen la. Mate, kei zong no i pawlpite i budget ahi lo, Topan lampi hong honsak hen la. Hei, kei sum nei ngei, no kiangah nong let khan uh dia cih khawng ahi le maw. In, tua khawng ahi thei ding zong Topan hong mai, vai hong honsak ta hen. In, san no kiangah lawm nong eng hia ka cih leh, hong ki-eng lua ing, hong pau vet kei o ci. San no zong ut mahmah e maw. In, san no bang sia kei hong pai thei lo ci kei hi na, hi thei hi leh. San no bang tong ton ding hi na, ut hi na, a yang ka ngim ka gelna uh a bal leh san no tawh, san note tawh kithuah in ah, gamdangah USA ahi lo, gamdangah gospel trip pai ding gelna khat nei ung in, Topan lem hong sak a, ei, no kiangah hong pai nuam ung, nitak khat nitak nih hun nong pia zo ding hiam ci-a kong hona khat a om leh, hehpihna tawh pawlpi mite in hong theisiam un, aw, hong ci un maw. Tua hun takte, aw, hong ci un maw. In, tua khat hong ci nuam ing ei, mailamah, tua i pen a khat veina ci ning. In, tutung pen, biakbuk thu hi na, kuamah kim in seihuansa khol lo dingah ka tuat hi. Biakbuk pen maw, a hiang a thupi mahmah hi na, Ka et ciangah nai khat le lang bang sung pen kuamah lusu lo a ngai veve cih pen sei wan sa mah maw le koici dan lamdang sa ing. Maw taw, in thupi mahmah ute in mailamah hih pen i base hi maw, a chikhan hi pan hi. In tua hi inah i hih teng na tel khit takteh, 1844 hong pai lai ding. Kum 2300 thu hong pai lai ding. Kum 1260 thu hong pai lai ding. In hihte pen a kisut nai vet lo hi. I doctrine a maw, i doctrine lo de. I upna sungah. In biakbuk thu a hih a thupi teng a kisut nai vet lo. Hih teng pen a basic sangkah bang hi leng tan lang. Tan khat maw. Sangkah bang hi leng tan lang tan khat level hi. Hih sang a thuk zaw thu tampi tak om lai hi. In mailamah Topan lem a sak leh pai toto lai ni, thu ngen ni ci maw, tua khat ken hong pulak nuam ngei. Vekpi tungah lungdam ei, Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Huai siapa tungah lungdam mahmah hang inah, ei a diakdiak inah lamkal laka omte US lam pan inah hih bangah tha hong piakna mate, nidangte zong a tam theithei hong pia henla. Dena i letsong bel, Sia Kim Pu ten goi dena Bible quiz mate, tua letsong a ngah khit teh Bible quiz bang hileh tam ngah zaw ding hi ve a, ngah ci pianpian hileh kilawm in maw. Lungdam cih tak het lo mate, ko pawlpi inah lungdamna kong lahna uh hi ci hong gen nuam ing. Khangnote kiangah dena nong thapiaknate zong manpha sa mahmah ung maw. Topan thupha hong piaksak henla, nidang ciang inah zong innkuan khat bang inah mate, hun na ngah ciang ahi zong inah, tua khit ciang inah gam thumna pawlpi mite hong tuna le zong nang kiangah ahi zong inah mate, kimaingap tak innkuan khat bang inah om thei to ding inah Topan thupha hong piaksak ta hen. Ai le lungdam ei le. Ok. Siapan kei sam to ding ka sa ding sam kei na kei ding to ning ei. Ina siapa tawh kisai tawm khat, kei thangah nang ken a thugenna tungtawn ina. Thugenna zong cih dan ina amah pen thugen speaker ahi bang cih dan thangahna motivation lam hi khol lo zaw ina. Hih dan a thuman thutak Adventist te i upna thubulpite hong gen a cih mah bang ina. Tuate hong gen hi in. Tua i sin thute zong ci ni ina, bang ci dia, kiphatsakna kei, kitheisakna kei sam loin, kisin ni khin zong kitheihna ciang nei ci ni ahi zong ina, siapa hong genna tungtawn ina kitel beh semsem maw. Hi ina, ei lai, ei pa hong gen tak ciang ina a thuk lam pen kitel semsem hi, biakbuk thu pen thupi sa mahmah ing. Tua banah, ama i tung pan ka lak bawm hiam cih leh a kiniamkhiat zia ci ni maw. Hi ina sia dangte kiniamkhiat kei ka cihna hi kei ina, pau hiathiat cia kipan mate ama hihna khat pen mi lungsim zo mahmah ci ni in tua khat ah, siapa pen a thugen bek hi loin ama i nunzia nunnemna ina ka lungsim hong zo kha ci ni maw. Tua hong zawh khakna bang om hiam cih leh nitak nihna maw le khat a ding to ina ama i thugen khit ciang a, a la hong pan to in amah guin hong sa ina tua pen ka lungsim ah bangci Kha Siangtho nasepna ci dih hiam ah tua pen ama i thugenna teng le tua la hong sa ina tua la tawh kizui a ka ngaihsut ciang pen ka khitui luan ciang luang gawp e. Hi ina kei kiging khol kei zong hi lo. Khat veivei pen a la siapan thu hong gen le i lungsim kina kha sa kei ci ging khol zong om thei ve maw. Tudan a kimawk ngai hi lo ka cihna tua hun a tel kai ve hi ina. Tua pen kigin khol nam vel lo ina i zong ina Kha Siangtho na sem ina tua tungtawn ina mate lungduai nading a kipan midangte it nading ci a kipan ina, tua tungtawn ina deihtak maw. Topa na ama i nasepna hangin a siapa i hong gen thute te le ama i lasakna mate la hong telna tungtawn ina ka khitui hong luangsak gawp cih tua siapa hong paina hangin a tua pen ka mangngilh ngei loh ding khat ci ni in siapa mailam ah Topan hong zatsak semsem hen la mate na tuntunna ama minthan hong zang semsem hen cih ken tua teng a tom ina hong gen pak nei lungdam ei leh. Sima senin nong gal et toto a. Hong pai ve. A hun nung, mai kal khong a nung, hun man ciang ki nung siksik kei ni aw. Ok, lungdam ei leh mai hun sehna sak pak ning maw. Ina, mai kal a chairperson sepsak ding ina, Sial Tuangpi hi ding a, Lai Siangtho dotna pen Sema Suinu, Mate a lian 1, Mate a lian 2. Tangthu tomno Sian Muan, nupa lasakna Neu Khup te nupa hi ding a, unau lasakna Ho Boi te unau hi ding hi. Special item neisak ding ina, makaihsak ding ina, Lia Kem nu hi ding ina, special guest pen OC panin hong pai Cin Boi hi ding hi. Maikal ah zong mate, ina lawp tak le siapa om lo hang mate, siapa in zong omna munah na zang hen la, en zong lungleng khuangai pipi na na zang ding hi hang cih tua hong zasak ing ei. Siapa hun tom lo pia kik ni maw. Guai, zing nitak ciangin ah siapa in ah Subang ZAC ah maw, SZAC ah tua takah hun zang ding, a pai nuam teng kipai thei. Tua khit ciangin ah thai ciangin ah Monday nitak ciangin ah KLAC ah maw, khangno hun ah tua hun zang ding, tua hong zasak ing ei. Tua hi in ah, tua khit ciangin ah siapa pen tuzan a kipan ci mai ni maw, hiah i biakinn ah om ding in ah, khangnote ahi zongin ah, a tuamtuam ahi zongin ah, thu theih nop ahi zongin ah, kikholh nop ahi zongin ah, thungetna a lunggulhte in ah hih tengah pai thei, kikhawl thei hi hang maw. Hih tengah suak taktak in ah tua a ciam a teng om ding, siate zong om a kisam bangin ah maw, tua bangin ah gelkhawm ding hi hang ci tua hong gen nuam ing ei leh. Khat hong tuh pak ning e. A mi 200 bang om a te, ci pang khat zong a om lo pen paitak kei. Paitak hong sa keng. Mi khat le nih bek teci pang lo zezen, ken hih zahta hanciam a bang khat le nih bek in teci pang lo ci pen ka lungke ngaungau kei vaw. Ci khat hong pulak pak ing ei. Hun a hawm thawh i khak le ciang ding ngam lo hi in ah, siapa tung a thugenna pan a ka thangah mahmahna pen, kei pen ka pian tunga ka pa ta ka hi ve. Ahi hangah gol semsem leng ka kum hong tam semsem ciang ka pa ahih lam thei pan mite. Ka pian tunga ka pa ahih hang, ka pa ahih lam thei lo. Kum 2 kum 3 khit khawng ciang thei pan. Tua dan mah a siapan hih biakbuk thu khawng hong gen ciang, a singkuang khawng, a tuikuang ngakna khawng hong gen ciang, thupi sa loin a tunga lusu khian. Tua ciang hong hoih taka hong sianpiah, hong tel, hong gen ciatciat ciangah a bul a bal a hong kalh toh ciang tel nop mahmah in ah, aw, tua dan ahi ve maw, nidangah ka pa ahih hang tun ka pa ahihna tel semsem ngei cih danah a hoihna le a manphatna tampi tak mu to ing. Tua mah bangah nitak sima a pai khate hampha sa mahmah ing. Hi, lungdam ei. Ka lai sai, hun nuam semsem hi lo maw? Siama Seni bang nui zo tai. Tuni Siama Seni le Siama Cing Boi le Song Sang ni ka lametpih ngial hi ven. Nitak ciangin ah siate na na hehnem un. Siama Cing Boi maw? Oh, sorry, tak peu peu. Ka ni vo hi lai lai. Minute 1 tuak. Mai khat tong pe pan ngei pai vu. Tutu a hun tom luai cianga mi a gen nuam khawng om kha leh cin a gen lo e maw. Ahi hangin a tutung a i thusin pen thupi mahmah, biakbuk thu pen a taktakin ci leng kisin ngei vet lo e maw. Effort i bawl sima pen tua dan lam kisin ngei lo in tutung pen i theih loh vive mawte, Topa nung theisak in ah i siapa zang in ah hih hun tomno i neih sungah i sinte pen i kam tawh i pulak theih di a tam luat loh hang mate, i banga i nuntakna i zat di vive ci mai ni. Tua dan manin a lungdam in a tuni i pawlpi mite hampha mahmah hi hang. Hua US pek pan a i siapa in hih dan a thu manpha hong genpih maw. Tua lungdam in a tun banga i lungsim ah i theih banga kigen khia thei lo zaw maw. Manpha mahmah, lungdam mahmah cih tua hun tom nong gen hi ngei leh. Lungdam lua ei, na tawh kham kha leh ong cimtak lo kha leh cin ciang kiding ngam lo e maw. Le Song Sang a ka pa khak lo hanga nitak thu khatvei ka a kigenna, siapan khatvei genna le kei a bang hi leh dal thum ta bang a pha setset hi na maw. Le Song Sang a ka pa lo hang. Cini na lungdam peuhmah ei siapa tungah, nidang hi leh hih banga effort a kibawl ciang hi na, biakinn lui ahih cianga kei zong ki-innteeksak in ah, a bang lo teng tawh buai kei in ah, a nung a va tu ziau in ah, tua zahpi ah ka lungsim a lut lo. Ahi hang tu tungah pen ahih leh, laidal tawh at ngiatngiat in nai kha le lang pen ihmut suak vet lo cih dan pian a om teh, Topa tungah nakpi takin ah lungdam le siapa tawh lungdam mahmah ing in ah, thu tampi ka ciaptehna lakah Lai Siangtho mun khat maw, tua tawh i kithalak nadingin ah maw, ken gen nuam ing. Hebru a lian 4 a neu 14 pan 16 maw. Tua ahih manin eite in Pasian omna vantung a va tung khinsa siampi lian pen ahi Pasian Tapa Jesu nei khin i hih manin i sansa upna thu kiptakin len ni. Eite neih siampi lian pen pa in i ginat lohna ah eite a hong hehpih thei lo ding hi lo hi. Eite mah bangin zetna khempeuh a thuak hi a, ahi zongin mawhna a bawl lo ahi hi. Tua ahih manin a kisap hunin eite a hong huh dingin hehpihna le dikna thupha i ngah theih nadingin kimuanna lungsim tawh hehpihna tokhom va zuan ciat ni. Hih Lai Siangtho i ciahpih dingin ah ken maw a thakin ah tua hong gen kik hi ning in ah, i biak Pasian siapa zong thupha hong piaksak hen la, ko bang US ka tun uh ciangin ah ka siapa ding uh hi. Ok, lungdam mahmah ei, kei zong a sau lo in ah tawm gen pak ning in ah, tua Siamah Cing Bawi le Siamah Sian i cih dan a, siapa in ah tetti hong khan lo cih pen pawlpi mite pen khat veivei ci hak leh, bus nung khawng na kiphun thei uh, ahih ciangin tua hang a tetti kikhan ngam lo in cin lungsim sungah pen tetti khanna om gai hi maw, a vekpi un ah tua ken hong gensak ning in ah, Siamah Cing Bawi le Siamah Sian i bang amau letsong ngah lohna uh pen, dotna pen, amau laibu thum, dar thum bang na at uh ahih ciangin dotna tawh kituak dawnna pen a ciaptehna mu lo, lai dah a khit zawh ciang ka lai sa hi a. A ciapteh uh mu pan lai dah koih khit zo ciang maw, tua hang hi. Hi in ah kei zong ngah ding a kilamen lo. Hi in nitak thumna maw le, dawnna khat pen letmat 26 le lang, pi 20 le pi 6 le lang. A cih pen kei a pi 500 le pi 40. Siapan letmat 27 na ci uh leh mat lang hong pia ding ci. Kei a mat bangzah kipia diam ah hi in ah, kei note lak pen hat lo. Hi in ahi zongin ah, ka lungsim sungah aw thei vat ziau in ah, a hiang phi taktak ding cun a om lo kei in maw. Hi in tua hang a Kimpute a hampha hong suak in ah, a hiang a tawpna lamah letsong sang veve ka hih manin nakpi takin lungdam ing. Cih dan mah in ah biakbuk thu pen sangkah lai in ah a thupi kei hong ci un ah, deihtak hong simsak un ah, ei zong siapa cih dan a laphet tawh khawng nei in ah maw, sangkah lai ciang a laiphina mat tam kingah nuam ahih ciang a, phayang tai de in ah laisim lusu kawmkawm a, a tua biakbuk thu teng mah sin hi in ah, a thu a i theih hangin ah a thupitna tua za kithei lo. Ahi zongin ah tutung in ah siapan hong sinpih tak ciangin ah a thupitna ka thei semsem a, mare, i meivakte mare, i tansak ding cih thupitna ka mu a, hi in Sia Kham Khual hong tun ciangin ah a lawmpa Sem tawh ka nih uh a dawn in ah, a hotel uh a tawmvei kiho in ah, tutung than hong piak loh phamawh ding hi ci. Ko zong effort nei in ah hong pai thei kei ning ci. Zan khat teitei hong ci in. Tua leh kei zong Friday ni nitak hong pai ning ci in ah pai sawm. Ahi zong a pen nitak khat ka pelh ding pen i laiphi teng tawh zong e. Hi in ah a thu mahmah zong manpha teng tawh zong pelh lo in ah, mi tam lo ci in ah tutna ngah nawn keng kei, ko lamah na pai meng e ci in ah, hua lamah kamciam pel kei a, mare, hih lamah lunglut taka om in ah, tua mah bangin ah tua ka thuzakte zong manpha tuamsa mahmah ing ei, lungdam mahmah ing ei. Musician-te hehpihna tawh a mai lamah hong tu ta un la, kem nunah hong som ding hi. Lungdam ei. Siapa tungah zong lungdam ei. Kei zong lungdam in ah, ka gen sawmsawm bel sawn a hiang cih dan a, nai khawng cing kei ciang a, hi leh tampi takin thupi sa lo ei zong maw, tua dan khawng hi kha leh cih na tua hong ding ngam lo hi in ah, kei kong gen ding pen bang hiam cih leh, siapa pen bang leh ko biakinn giak kai ciang maw tampi tak no sang kithuah zaw e maw. In ah thupi mahmah bang hiam cih leh, a ko an huan a lim le lim ta se kei le bangmah pau se lo in ne hithiat in ah maw. Sai khawng ah a thupi tuamtuam ciang ne se lo e maw. Hi ei, sa zong khatvei zong kipia ngei khol lo. Ka piak sunsun le pen khatvei i dal le ngabung gawm in tua bek hi lai maw, tua lo hi le an teh vive ci dan hi. Ahi zong bangmah pau lo in ah kiniamkhiat a i huan bangbang ne maw, nakpi takin ah etteh huai sa mahmah ing. Tua khit ciangin ah a thugenna pen bel thupi lua in ah biakbuk thu ci-in ei bang sawt ahi hang khat veivei ciang bel bang le i kim i pam khawng siapa zong tel mahmah ding ahi maw, khat veivei kiho suksuak cih teng tawh hi in ahi hang a ton vei ciang thangah mahmah in gen gige a hun lai tak bel i lungsim ah om mahmah maw, ahi hang i genkhiat ding ciang a hun ciang kiphawk lenlen ci ni. Ina tampi tak om ina i hih khangnote a ding bang hong genna hun nunung ta ina Satan hong khimna tampi tak om e maw, hih i ko bang kha, ko le ko teng zong na kikumkum thei, na kisel zel zezen e maw, siapa gen dana. Ina ei khangno tampi tak pen i hih praise and worship lam bek tawh thangahte hi lo maw, kei ka thangah dekdek bang ahi le pen hi lo ina pawl dangte tawh i kilamdannate mah Adventist khangno hi na mah, na mahte mah len kip ina pawl dangte tawh a kilamdang theithei ina ei upna a dingtang ding ci lam pen kei thangah mahmahna khat hi. Ina tuni tak a thugenna zong i hong kigensetnate ahi zong ina maw, mihing i cia tu dante khong i ei le ei thalak theihna ding ahi zong ina, ciang ina na kha peuhpeuh thuak zo lo, kei bang ngak zo lo pha le uh e maw, kei a ding tampi tak hong sukha ina, tampi tak pen khan kiphawk thakna le tampi tak nei ing ci siapa tungah nakpi tak ina ka lungdamna hong gen hi ning, lungdam ei. Kei zong hong ding ning ei, Pastor Mangpi pen ko bel pastor ci lo ina, U Mangpi ci ngiatngiat e. Ka muh a kipan zong U Mangpi a ci ngiat hi. Aman a masa Sabbath ni pen kei hong mu lo e. Tua ciang nang a koi a om na hiam ci, ka tha nem lua ina, kikhop zong pai zo lo hing. Ina ka kikhop zong ka tha dah lua hi U Mangpi aw ci. Tua ciang aman kam khat hong gen ziau ina, ka ngaihsut kik ciang hi sa lua e. Tua ciang hih biakbuk thu pen i sangkah lai-a miaumia zaw kisin sin ahih ciang kisinsa hi lel vaw aw ci ina, tua Sabbath ni ka, a masa ni a hong gen ni a pen ka tha dah teng tawh pai lo ziau e. Ina Sia Thu Mung ina hong tung haksi te ci, lupna tungah Sabbath ni na dawn mai ning ci. Tua teng tawh hi ina, a hiang online pana ka zak ciang ina, kei zong kisik kik e. Ina a hiang Pastor Mangpi hong thugen teng tawh tuni a hih biakbuk thu i gen teng pen telcih taka tel ta maw. Tua ciang tuni a chet thum hong gen pen kei hong sukha mahmah e. Malaysia kum 17 om ina mi pau pen a sin nuam ngiat lo. A hiang a Malay pau pen sin loh phamawh mana kei a pau bek e. Hi ina ama i tuni a AY a hong thugen pen ka nuntakna ka zat dinga hong phawksak thak ahi, siapa mahmah zong mate Topa na hong zatsak semsem hen cih tua teng gen nuam ing e. Gingsan ni ngei guai. Naite bel a hawm thawh i hih khak le cin hong ding ngam lo ina, bang hiam cih leh kei kong din pen, ba le ei Seven Day te pen Lai Siangtho i a zui ngiat, Lai Siangtho a man a pom ngiat hi hang ci ina, kigengen ina, siaten zong thu hong gengen mai, effort khawng zong om om mai ina, a hiang a kei zong ei mimal kim mahmah ina Lai Siangtho pen sittel ding hi hang, a mana a zui taktak i hih le i hih loh ci, mi gen tawh hih loh ding cin, kei zong Lai Siangtho sim ina hih biakbuk thu pen a panna lamah om om in a bang dan ahi tam ci ina, siate lang a gen lah tam theih lo ina, a hiang a laibu bel ei pawl in zong hih i kamsangnu laibute zong sim le hang i ba le hong hi, kitel toto ding cih dan a lamen ina, a hiang a simsim ina, a banban a sim in, hih biakbuk thu pen bang dan ahi tam ci ina, kei ngaihsutna pen sim toto leng pen, Lai Siangtho sim toto leng pen a tawpna lamah hong kithei toto ding cih dan a lamen ina, tua le hih i biakbuk a hih bang a le i a dial khai cihte khawng e, a usan a cihte khawng hi, hih dante pen a bang dan hi peuhmah hi a ci ina, a hiang a theih nuam mahmah in, a hiang i hih Lai Siangtho zo limlim phot leng, sim limlim leng i a nung lamah zong hong om toto ding hi ci ina, sim toto in tun bel hon khat hih i Lai Siangtho ka sim pen a zo ding hi ta ina, a hih dan a ka theihtel nam lo ina, hih dan a i thei lo ka hih teh i kamsangnu laibute zom toto leng om ding hi ci ina, upna tawh la toto in tua tawh thu ka ngetnget pen Pasian in thungetna hong dawng ina, hih siapa maw hong puak ngiat ahih manin siapa tungah lungdam aw a ko hing. Bang a le i kei theih nop ngiat Lai Siangtho pen ka kan nop ngiat ci mai ni. A dangte bel siate ina, a dangte nong gengen ina, i kithei toto, i Lai Siangtho sim to le hang zong siate hong gente, nidang a i thugen zakzakte pen i om toto ina, hih biakbuk thu pen tu ciangciang omna i lo ci mai ni. Ina kei laibu sima ka kan ngiat kul lo a maw, siapa in ka thungetna teng dawng ina siapa hong puak ahih manin siapa tungah lungdam ing, tua teng gen pang ning. Siapa ciah khit teh maban ken zom ning ei. Lungdam hang ei, kei zong themkhat, bangci a dina lawmte cih dan le sangkah lai khawng bel Bible subject kilai na ahi zongin ah tua bangci tua kitel zo lo ci ni maw. Ina Bible biakbuk thu khawng zong bel kisin in a hang tua lai bangci dia sangkah cihte kithupi sim khol lo ci ni, i kum zong tawm lai pheng phit laitak ding zong hi na, tua zah pi a kikan cian nuam khol lo ci ni na, ahi zongin ah tu tunga siapa i hong gente pen manpha le thangah huai mahmah in ah tampi tak kitel to zaw semsem ci ni. In kei thangah diak a pen bang hiam cih leh, a nitak nihna ni maw le khat ah tua gentehna khat hong gen pen tua biakinn ah, bang le mi minthangte biakinn ah ci ni maw, i kikhawm a pai ciang a, amah pen bangci dia amah i nei sunsun tawh ahi zong a mete nik le puan ahi nipnep tawh pai mite pen khoh khawng su khawng tawh kikhawm a om siset in ah, a siate in ah mailam ah hong kikhop ciangin ah tua dan tua dan in ah hong kizem ta in ci a genna pen tua pen thangah mahmah ka ve. Bang hang hiam cih leh tua teng pan ah aman lungsim takpi tawh Pasian a zong hi napi in ah ahi zong a, tua a kikhawm ten a nik le puan a tungtham na en in ah a sungtawng na en lo ci ni maw. In ah tua teng pan ah a tawptawpna ah, a tuapa tungah Pasian in ah hong hopih in ah kei amaute lakah om keng a cih pen thangah mahmah ing ka cihnopna hi. Bang hang hiam cih leh ka thangah pen na pen tua deuhdeuh ah ei pen khat veivei ciang a mete i puatham khawng hoih sensan napi in ah i sungtawng khawng ah pen Pasian hong om loh khak ding mete, Kha Siangtho in ah hong ompih loh khak ding. Tua nambat khat ci ni in ah, a nihna ciangin ah na hang ci hiam, bang hiam cih leh ka thangah leuleu na, thukham 10 pen mi eiten bangci dia len le tawi tek ci ni maw. Tua thukham 10 pen ei le ei ki-etna lo in ah mi i detna sese pen le tawi nawn kei ni in ah tua kipan mete ei lam ngat in ah ei le ei ki-et masa in ah kuamah tek in ah le tawi lo ding mete, kuamah ki-etna nei lo ding in ah ei le ei mahmah ki-en pha ni cih tua kei thangahna lungdam ei le. Kei zong siapa tung thugenna pana ka tel thak khat ah bang hiam cih leh, Jesu sisan bek ei mawhna hong maisak cih maw. Tun Lai Siangtho pen Adam hun lai-a pen Adam zong Jesu sisan i mawh hanga mawhna mai a cih. Tuuno si hi lo in ah tuuno si pong songa Jesu sisan mah hi. Tun ei zong Jesu sisan i muh man a, Jesu a sih mana ama sisan hanga mawhmaina i muh man hi tuan lo in ah Jesu sisan in ah i Adam a kipan Jesu sisan in ah i mawhna hong maisak hi a cih pen tel thak ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Tua tungtawn in ah bangci dia Jesu sisan ahihna i telna hangin ah hih mawhmaina cih khawng pen gansi hi het lo a Jesu sisan in ah Jesu hang bek in ah Jesu bek tawh Seven Days walk un a cih pen pawlkhat ten a Sabbath tanna khawng a thukham zuihna khawng san Jesu lo tawh na hihna khempeuh a mawkna hi a cih. Tua pen thangah penpen ing, lungdam. Halleluiah. Pasapa tawh biakbuk thu ka sin uh nih veina hi na. Panglong ah ka hih lai un ah pasapa khat, Pasa Mang Bawi ci mai ning, gen ci mai ning, hong hang kei, hong heh kei ve. Pasapa hoih taka a phi sian takte heh nawn. A zaidam mahmah le a omdan ka muh a nih veina hi na. Tua tungah hong genna ah biakbuk pen kei ong ka pawlpite khiat, tua lai bel laibu hong pia ina, tua pawlpite khiat gen den e. I lutna mahmah zong kongpi pen Jesu hi ci den kei, ei cianga ka phawkna ka lungdamna tua. Tua le tua kiapna ah Calvary si bek mah na nuntakpih ding, Jesu sisan bek ci hong gen leh i lasakna tungtawnin ka khitui luang hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua pen lawp lua ka hih cianga a zingte i puan deih lua ka hih cianga ka lei ka silh kawi le a zingte ka zante ka ciu na in galpanna hong sem i tek kheh hi uang lo ve cin. Thu ka ngetnget le tun zan zong pai zo lo in zan bel hun ngah pai zo dektak napi in a Zoom ah thugen ding kisam ahih ciang tua ka gen le hong lap nawn lo in a, na i sai lei la kipan lian mah hi ve ung. Ka lawmten thunget ding hong pulak sawt lua ahih ciang hong lap mawtaw lap nawn lo ka ciang zan bel hong pai lo deuh bek hi in a, zan zong pai zo ding hi. Topa'n seh mai lungdam mahmah ing. Siapa tung panin ah kha khitui luang in ah ki-ap ngiat in galpa'n hong sulian hi cih tuni a tetteng pang nuam ing. Tua ahih manin ah ko ka tanu Ciainute dinga siapa hi in, ka tunu le a tama tanu a kingai mahmah hi in, ka gen takteh, aw, siapa hangin ah ko kha khitui luang e ka ci. Lungdam mahmah ing. Tutung siapa tung panin ah kha lamah Calvary ahihna, na khempeuh Jesu ahihna hong pulak takteh le Seven Days sungah hih thu na theih uh a le kip ding hong cih takteh mate, kei bek hi loin RC hon khat ka sanggamte om lai ciang gen dia khat ve a pai khin kai ve. Tua kha ka va pai suk kai ve. Ka cina lai in tua ahih manin ah siapa tung panin zong khan thatna ka neihna le ama hong genna tungtawn denin ka tate galhang ka tate ahih nading zong deih lai ing ei. Topa hong sem tung. Telsiam in Topa'n thupha pia ta hen. Puan bek silh loin nuntakpih ni tuni-in ah a thakin lungdam ei. Ok, lungdam ei le lamakaite music team teng kithawi to un la. Mai ah hong pai ding mate siate gospel trip ah, siate pen booking sa hi pai mate sia. ZTC pawlpi nang booking, a booking sa teng guai khut lam dih nei. Sia na nung nang sak dih ve. Hi tengin nang booking sa hi ung cih tua pen no khensan na hi ta ei maw. Ok, lungdam ei le, tuni tak mate, hun zatpih nu le pa pawlpi mi khempeuhte zong na gim na tawlna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Lungdam ei le. Tawpna thungetsak dingin ah siapa mah cial ni. Vekpi ding khawm ni le. Siampi lian Jesu i nei. I tawpna dingin ah sa khawm ngeingai ni maw. Siampi lian, Siampi lian Jesu i nei, eite a hing tak tungah na sansa thu len hi. Eite a ding hong thumsak, eite a ding a kithei lo tauna tawh, tauna tawh na sansa thu len hi. Hong pai kik ding khat vei ciang, pai kik ding khat vei ciang, ei a dingin hong pai ding. Amah kiangah hong pi ding a tawntung ding. A bei thei lo nopna, a bei thei lo nopna ah a tawntung ding Pathian ding na sansa thu len hi. Haksatna teng tua ciang, haksatna teng ka tuak, sepna teng hong zawh ciang, ka sansa thute phawk ing, te phawk ing. Ka suahtak nangin lampi, ka zawh theih nangin lampi hong bawlsak zo ding thei ing. Hong pai kik ding khat vei ciang, kei a dingin hong pai ding. Amah kiangah hong pi ding a tawntung ing. A bei thei lo nopna ah a tawntung ing Pathian ding na sansa thu len hi. Ka ngah dinga kilawmte, ka san dinga kilawmte, dan khempeuh pan ka suakta, ka suakta. Ka ngah dinga kilawm lo, ka san dinga hamphatnate ka tangta. Halleluiah, tangta. Hong pai kik ding, hong pai kik ding khat vei ciang, kei a dingin hong pai ding. Amah kiangah hong pi ding a tawntung ing. A bei thei lo nopna ah a tawntung ing Pathian ding na sansa thu A vanglian Pa Pasian, kal khat tawntung nisim hong makaih Topa nangmah na hi a, kote hong nusia lo na hihna tuni dong ka mit uh tawh hong musak in ah, hong nawk khasak, hong lawng khasak ngiat na hih manin nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Aw Topa, hih ZAC pawlpi ading thu hong ngen nuam ing. Hehpihna tawh hong ngaihsak inla, kei hoihna kei phatna hi loin Jesu dikna tawh kong thumsakna khempeuh hong ngaihsak ta in. Aw Topa, ZAC pawlpi tanglai-a biakbuk sungah mite hong pai in ah mawhsutin nangma kiang panin ah mawhmaina le dikna a ngahna mun a suah bangmahin Topa, hih pawlpi ngiat nangma mawhmaina a kingahna phualpi hong suaksak ta in. Topa, hih pawlpi ngiat zong nangma gupkhiatna a kihawmkhiatna phualpi hong suaksak in. Tua bek tham loin hih Malaysia ah cimawh gentheite ahi zongin, taksa ahi zongin, khalam ahi zongin, mite adingin ah, amaute adingin zatopi bangin, cimawh gentheite a kidonna, khalam cimawhte a kidonna phualpi hong suaksak ta in. Hih pawlpi sungah a kihel mi khempeuhte nangma nasem dingin kipia in, siate amahte i makaihna zui kima Topa nangma vang a thangsak pawlpi hong hisak ngiat ta in. Topa, tua bek tham loin ah a zenzen in ah hih phual panin ah ngimna gelna ahi gamdang ah tun kei phial mah le zong, hih phual panin ah nihveina dawn dingin mi tampi a kiginna phualpi hong hisak ta in. Hih ZAC pawlpi panin mi tampi takte in ah nangma hotkhiatna mu henla, pumpi taksa cidamin khalam cidama a om ngiat nading le Kha Siangtho in guah nunung hong buaksukin hih sungah nangma nasepna hih sang a zaizaw a lianzaw a kisem dingin thupha hong piaksak lai ta in. Pawlpi sungah Topa cina luna om leng damna hong piaksak inla, khalam thanemte thahatna hong piaksak inla, Topa aw, nangmah hong muang zo nai lo ka sanggamte uh, Sabbath ni-a nasemsemte Topa, nangmah upzawh nading upna hong piaksak ta in. Nangmah muanzawh nading muan theihna hong piaksak ta inla, na vangliatna Topa amaute tung na kilangsak in. Aw ka Topa, muan takcing mah hi lo maw, belh takcing mah hi lo maw, ci-a upna a nei thei ding upna kong ngetsak hi. Topa, na kamciam om bangin ah, Zake tungah na gen bangmah in hih inn tungah hotkhiatna hong tung hi na cih bangmah in hih pawlpi tungah hotkhiatna tungsak ta in. Topa, kal khat tawntung ka thugennate uh zong maimang loin ah, ngai kikkik in, a khiatna, a deihnate telin nangmah tawh kinai semsem pawlpi na suaksak ta in. Mailamah a kalsuanna khempeuh ah nangmah na mapi na bang kaih ngiat ta inla, a makai siate mahmah zong Moses-te, Joshua-te na ompih bangmah in na ompih inla, tua bek tham loin ah, San Tuipi a tuah uh ciangin na vangliatna tawh nangman na kantanpih inla, Jordan gun a kantan kim zo dingin Topa amaute khalam thahatna nong piaksak ding deihin, ka Topa Jesu min suangin thu teng ngen ung, vanam kote biak Pa Pasian aw. Amen. Zan hong nai ta hi, nitak khuamui mial a, damdang hong tung hi. Tuzan khuavak ding a, na vantung mite, kote tung kha zakin, ko hong cing uh hen. Amen. Le, lungdam hang ei, siapa tawh man kizaih nuam teng kizaih zungzung ni ei le. Camera teng pai pau le hiah baihsa in ah.